Ayan. Sige po, sa pangarap po kan men and women kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radyo DCGB AM. Ini po ang continuing broadcast sa satuyang pagtugaygay may kinaaraman sa paghanap kaya na nawawarang eroplano. Asim na 4 na pasaheros kan Cessna RPC 2080 na missing. Deklarado ng missing po kan Civil Aviation Authority of the Philippines kasuhapon pang mga bandang alas 7 nin pagkaaga. Ako man po sa indong mga kasabay-sabay, si Pio Fernandez, sana po, iao po kamo dyan, padago sa pagantabay, nganing makatabang po sa publiko. Sa kuyang number tabi dyan sa mga nagdadangog man sa may Kirangay, Anuling area tabi. Kung saan man na lugar na pwedeng makataon ng informasyon, ang number ko tabi sa Globe, 0961-759-0888. At 0961-759-0888. Sa Smart and sa Globe 0926-0156020. Sa Globe 0926-0156020. Maray na hapon sagkod man kitang alas 4 tabi taod-taod. And dyan man po sa DCGB News Online worldwide netwide, hindi po ang continuing broadcast kan DCGB. Sa muya pong pagsubaybay kaya na pag-search kan nawawarang eroplano kasabay ang 4 na mga pasahero Cessna plane RPC 2080. Sige, dire-diretso muna kita kan mga situation dyan sa luwas. DCGB on assignment. Si kumpadreng Jimmy nasa linya. Pading Jim, marahay na hapon giraray, go ahead. Naputol ang linya ni Pading Jimmy. GB on assignment. Yan, tabi Padi, okay na ba? Yung linya, nag-re-dial, Sige, tabi, ramon tang mga sitwasyon, tabi, diyan sa rescue na pinagigibo po kan mga manlain-lain ng grupo. Rescuers diyan po sa Anuling, sa may, na pa, dahil na nag-re-dial na, naputol na, tabi, naputol na tabi ha. Sige. Okay. Dali. Yan. Iyaong kay si Joshua, buda si Jimmy diyan sa tuyang kwan. At pasarapin ang sandwich and pasta recipes with our favorite San Marino corn tuna. Sa indag mga lugar. Okay. Diyan sa advance sa command post tabi. And diyan sa may taludtod ka na Bulkan Mayon, yaon diyan sa kumpadring Jimmy asin sa Joshua Bino. Sa technical control yaon man po diyan si Pading Nalbaldo. Okay na si Pading Jimmy tabi kumpadreng Nald, nasa linya na si kumpadreng Jimmy nasalita. Isiyong tamunan mga situation ro dyan. Kumpadreng Jimmy, location, go ahead. Yes, salamat Abi Padi. Nasa sa 2,800 elevation. Ang situation ng bato sa itaas kan Bulkang Mayon sa mga oras na Mm-hmm. Doang team na ini Tabi Padi. Composite team na ini nin maniba-ibang ahensya kan gobyerno. Mga 80 personas kami digwit. Padagos kami sa pag-abante sa itaas.
ang Bulkang Mayon. Dahil ang pinagsususog ng ganyan. Itong sa report sa kaap niya. Kan chopper na naglayog ka sa bago. Tapos may kaap digdi na pag-irin an instruction. Mag-abanti kami pataas sa Bulkang Mayon. And nagsusurok-surok kami, nagkakamang surok-surok digdi sa mabutong makahoy, asing mga hampas, tabi pa rin. And ngunyan, liwat na dadangog ko ang nagrotong o naglalayog na chopper. Hababa digdi sa mo yung kinamumugtakan. And most probably, sana itugot na makuha na ng God. Grabe ng kadipisilan ng kapagalan. Sasapar kasubago pang kasudma pa kasubanggi hanggang sa mga oras na ini. Okay. Kumpadreng Jimmy, ang exact location nito is 2,000 perang 100 feet above sea level. Lampas na 2,000, pwedeng mga 3,000 at naglakaw na kami kasubago. 3,000 feet more or less above sea level, and ang sa indong target destination is kirangay portion kan Kamalig. Northeast kan Kamalig. Northeast kan Kamalig, dyan sa taludtod kan Bulkan Mayon. Dyan so na pinpoint na kumbaga may mga wreckage, debris na hiling posible kan Cessna plane RPC 2080 over. Dahil man actually na confirm pa na iyo na ito, pero iyo na base sa mga itong sa mga gadgets ipahe. Posible iyo ito. Okay, sige. Confirm yan kung maranihan may digdi sa mo yung pinagsusurok-surukan na mga maawutin, madugihon pagkatapos mabikal. Roger, Karaniw na yun sa mga kan Bulkang Mayon. Mga 2 kilometers na sa daayo na. Pero, igo ka mo ning guide dyan natatao kan agi tabi, Compadre Jimmy. Igo kaming guide sa diring guide bika sa bago. And uminabot man ini na sarong team, SAF, BFP, may guide man. Kaya duwang team na kami, nag-merge na ini tabi pa rin. Roger to that. So, iyon ang objective. Maako aman ang God itong so eksaktong lugar na kung saan nagpaluwas pagayod o na pinpoint pa so pigapod na ultimong ping kan transponder kan aeroplano. Saka sa bago, so team kanay pa nag-abot so bagong team ang ginalugad sa mga araraw mo na ampas. Tabaka suminyot duban sa mga kanal na rararaw mo erakulaon. Maski chopper, dahil man masisirik na. Yun. Ganyan, igamit kan mga rappel, mga PC, negative, nagbaralik, nag-regroup, another group, doang group na kami. And sa ngunyan, sabay-sabay na nag-move up sa bulkan. Anduang team na tabi pa rin. Roger, gura no dat tabi kahiwas ang square kilometer na kumbaga sa Tagalog pinaggagalugad gunyan kan duang team na nag-regroup na nag-aatake na diyan sa area yan, over. Dahil sa tuya na i-describe na itaw kung garo na kaiwas ba maiwason ni nila kan na ang tumbok northeast lang. Northeast okay. Northeast kan kirangay kan Kamalig tabi. Okay, kung ini dahil man kami nakakabilo ni Abante ta very nyo yan sanay ni nalaog kitawo karaniyo na ini sa bunga nga kan bulkan iyo nga ni nagbabadas mo na tabi pa de so sa inutan me iyo tanganing magtawanin way so mga nagsusurunod yan so pero most probably kaya maski nga ni sabi ka sa bago kan team so grupo mi 2 o'clock pull out na kami pababa iyo tama kami nabot ining bagong team imbis na pababa pataas kami iyo most probably
sana may kasiguruhan na niya. Iyo tampi nagkakarkulo pa dyan, kumpadring Jimmy, sa oras, pasakat, and so pababa pa iyo pa ng kakarkuluhon na daiman mapiligruan sa mga rescuers. Correct. Na sa mga rescuers, iyo na naman ang i-rescue iparayo kay Amang Pero Diyos. tayo ngunyan sa panibagong development na ni Tabi pa di pagabot sa bagong group, kan SAF, ka BFP, gari na para na so na kon mabanggihan pa, maagahan pa ang rescue group na ini. Tan importante dahil masayang so kapagalan Iyo. ang pinagahabo so timeline na sana may buhay pa. Iyo nga ni. Oo. Sige. Habang agi kami digdi sa mga bakilid, sa mga hampas, gilid ng hampas, sigan wala to man nagkakaralat-kalat kami naghihiriling. Grabe, dasukon tayo pa diyan kahoy, mga bikal, mga iba-ibang pananaw, vegetation. Yan, nadadangog mo siguro, nagsitipas baga. Garingon yan sa naini, kung baga nagigibo kami kidalan, Yan. pasakat. Kamo ang nag-blaze kang trail. Kamo ang Oo. nag-open kang trail, panibagong Oo. trail. Oo. Although ang chopper, sige ang layog-layog didi sa taas na partikan bulkang mayon. May koordinasyon so chopper diyan sa rescuers kan coordinates kung saan dapat ito dudumanon, so pinatutubudan ng mga debris. Oo, tigas din yung mga gadget digdi, kompas. GPS, compass. GPS, kompleto sinda digdi. Pagkatapos sukin ka, sumako, so buhay man o sana na buhay man talaga. Igo na kami nin, sabi, di sa likod sa grupo, na bagong abot, kompleto na ini. May nurse, gustong sabihin, harani ang posibilidad, may nurse na gani. Oo, sana, dahil masayang ngayon na dispersos na ini. Roger, Kapagalan sige. na ini. Sige. Kasi bagong umaga pa, kami nagtulak kami digdi. 4 a.m. hanggang sa mga oras na ni kadagos na pigagalugad mi ang tulak Taludtod kan bulkan mayon. Sige. Oo. Okay. So yan ang natabi pa sa padagos pa kami sa pag-abante. Ang sabi ka itong nasa inutan mi guide, mga 2 kilometers pandalakaw mi pataas. Kaya napag-iisip digdi pa di so pagpabalik mi kung banggi o kung anong oras kami makabalik. Ang importante, ma-utilize, ma-maximize ining remaining time na maliwanag pa ang aldaw. Roger, so kumusta ang kamugtakan kan panahon, kumpadring Jimmy Jan? Ang sitwasyon din sabi pa di po pagka sa bagong aga para us na nga ni kita. Mauran, mapundo, matagite, mauran, mapundo. Pundo mo yan. Tengo yan, kiuran. Okay, sorry ka ni sorry ka ni kumpadring Jimmy, ipipreserbar ta primero ang puwersa mo man dyan tabi, ang sa imong physical na puwersa, and so sa imong seguridad dyan, ipreserbar ta. Ikadua, so battery life, ipreserbar, malaog sa nagayod kita nin mga istorya, kumpadring Jimmy, kuniguning major breakthrough na makuatabi nga igwaning proof of life or kung anong kwan dyan, tanganing daiman ma-exhaust primero so physical na kakayahan niya to, and iyan na sa tuyang mga ekipahes dyan, kumpadring Jimmy. Ayo. Okay. Pagabot sa physical tapos sa kapagalan mo, dahil ka pwede digdi mo sa sabing dahil na kumabante. Kapag dahil ka, what I mean is ma-preserbar iyan, tanganing kung igwan ng makwan, igwan na ning makuha dyan na major development, igwa pang kusog kita na maitatao sa publiko. Ayo. Sige. Amatabi pa daan na kwantatigdi. Sige. Sararoan mo to kani masusog talaga. Sige. And bago mag-diplom. Okay? Sige. So yan ang natabi pa mga Google. So team leader. Sisay ang team leader dyan, kumpadring Jimmy? Si Police Captain Pabor. Pabor. Cellphone. Mga Google da. Mga Google Maps inda. Nasa bakilid kami ngunyan. 14.83. 40.92. Okay. So yan ang natabi pa mabalik na lang ako. Sige. Jimmy na salita di si Jimmy na. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa luwas, arog po, paano tabi kaini ha? It will take a long time, painstaking long time
sana itugot kon mahal na Diyos na makuana ipreserbar tatabi ang pwersa kan grupo buda sa tuyang mga ekipahes man yan as of this moment ang location kan grupo embedded po si compadreng Jimmy Nasalita ang DCGB News embedded ngunyan sa rescue team na ang location ngunyan nasa more or less 3,000 feet above sea level ang target nida is northeast portion kan Kirangay Kamalig dyan so pinagasabi na nadeterminaran yung coordinates kang last ping ang sakuyang na kuntaman sa kuyang pagdadangog ang sa kuyang pag-recall kan pagsusubaybay niya to kan istorya dyan na locate yung last ping kan transponder. Iyan pong transponder ang mga eroplano igwa po kaiyan eroplano maging dakula o sadit na pag minabagsak igwanin abiriya minabagsak iyan maski sa ikauro irarumikan dagat and maging diyan sa kabubuldan o kung saan man na lugar mina-transmit iyan in makusugo na signal diretso po sa satellite and yung mga airline companies and yung Civil Aviation Authority of the Philippines igwanin na pagdeterminar ka na dadang ping arog kayan matriangulate mapipinpoint po so eksaktong lugar kang pighahalian kana signal na yan even the faintest signal na dideterminaran po yan tabi yan supigapod na ping kung naghiling po kamo tabi kang pelikulang Dante's Peak so sa Netflix baga buda sa sine tabi yan so igo baga dumaning scene na igwaning sinikadan so bida duman na lalaki nasa irarom na siya kan tunnel na iipit sinda may sinikadan siyang ekipahe na sarong huruhalaba gari parang square ito pangkan sinikada niya to pak nag-activate yung ping nagkimat-kimat yan mina-transmitan po ng data duman sa satellite and napipick up na po yan kan mga ekipahes kaya nadideterminaran kung saan po ang location ka ito inda ko tabi kung iyan so nangyari and so cellphone kan airline mechanic and so pilot kan Cessna RPC 2080 6-seaters iyan apat na pasahero including yung tukawan kan piloto and yung co-pilot airline mechanic 6-seater so cellphone kan piloto buda so cellphone man kan airline mechanic nagre-ring kan kaaging mga oras kan piga-apudan pero tuno avail dahil nagisimbag so gustong sabihon as of now tabi sorry to say dai pa po nin pigapod na proof of life duman sa mga pasaheros na nakalunad sa missing Cessna plane na ayan tabi bali yan duwang Australiano ang sabi consultants ka na Bachmann EDC and itong so piloto sa good airline mechanic so yan po tabi na sistema sige apudang ko daw ang MDRRMO Chief kan Kamalig si Sir Dr. Mel Nebres tiba lamang maakomodar kita si Dr. Mel Nebres po ang Chief kang MDRRMO Kamalig. Doc Mel maray na hapon si Pio Fernandez po kan DCGB Ay, opo, good afternoon. Opo, pinagpasa po pinag-endorso po ni Sir Cedric Daep tabi so number mo. And thanks for taking our call tabi. We're live sa DCGB sa special coverage. Sir, ano po ang latest tabi sa satuyang rescue operations? Over. So as of now po, yung rescue deployed personnel natin, mayroon tayong 131 na nasa area po. Pero yung total na nag-check-in dito sa atin sa emergency operation center natin is 259. 42 yung mga vehicles, yung drone camera natin na pina-administer sa area ay 16. As of now, si team leader namin sa search and rescue nandun po sa TOGS 5 and with our mayor
Carlos Erwin G. Baldo Jr. as our incident commander together with APSIMO kasi may reassessment yung TOGS 5 para malaman po nila yung report coming from the aerial survey na kinundok po kanina and ngayon yung reassessment. Ay opo. Doc Mel, Sir Arog po kay ni ano. Ano ang pinagbabasaran kung natataan na sa tuya na pag rescue na sa sentro na duman sa may northeast portion kan Kamalig dyan sa Kirangay kan Kamalig tabi, over. Kasi based po doon sa report, doon po yung may mga kwento yung kahapon base doon sa blotter ng mga farmers na doon nakita nila and narinig nila yung pagsabog na allegedly akala nila is yung Mayon volcano. Yan, oho. So, kasi kahapon doon mga around 2 o'clock pumunta kami sa Bidorm si Kirangay. So mayroong taga Purok 7 sa Kirangay then mga farmers na nandun na nagpa-farm. So yun po yung nakita nila and narinig nila. Akala nila is yung Mayon volcano nga kasi alert level 2. Pero sabi nila is yung pinakita sa kanila yung kuha ng aircraft, yun din ang nakita nila and kung medyo masama na yung tunog ng eroplano. yan. O, so, yung obserbasyon, consensus kan sa tuyang mga paraon mo dyan, ang nakatao ni kumbaga location, possible location. Oo. Possible location po. So that is why po Kasubanggi, mga nag-overnight na po yung tatlong teams natin. Tatlong teams yun, Team A, Team B, and Team C, na kinocompose po ng Energy Development Corporation, Bureau of Fire Protection, SRU, then the Philippine National Police, then some volunteers, then headed by our Kamalig Fire Station as the search and rescue cluster under our organized incident management team. Opo. Dok, kung maputol tabi ang apod, ako po ang ma-redial po, Dok, para day magsabatan ng apod na tabi. Ano? So, kuwan tabi, igo na po kita ng tigapod na proof of life lamang na nakukuha tabi, over? Mamaya-maya po sir kasi nandun sila mayor po sa TOGS 5 with the reassessment. So magpapalabas na lang po kami ng official statement. Ayun, oho. Okay, so mga gura no kahiwas an pinagsusurod mo niyan kan actual na yaon sa itaas kan bulkan Mayon tabi na personnels niya to rescue personnels, over. Nasa 131 medyo maiwas po tabi Pio. So medyo na-repisi lang po kasi very steep po ang slope ng Kansatuyang Mayon volcano plus despite Kasubanggi medyo mauran po sa nag-moderate to heavy rains po sa Mayon volcano area sa part ng Anuling and Kirangay. So mayroon po tayo dyan ring gauge na minamanage po ng DOSTP box. So nag-record po tayo dyan ng 103.44 millimeters for 12 hours. Then ngayong morning for another 6 hours medyo light rains na lang po kita sa ibang areas. So medyo nagbawas na po yung rainfall account natin sa Anuling. So that is why nakaproceed po yung ibang team natin. Opo. Sir, if you may, kung igwa ka mong informasyon, ano ang plan of attack? Mapabanggi siya na duman or mababa na naan samuyang koresponsal si Pading Jimmy Nasalita is embedded duman sa team yaw na sinda more or less 3,000 feet above the sea level tabi. Ano ang instruction? Baka abuton sinda banggi tabi. Ano po? So mga after 30 minutes po, may magiging instructions na po coming from our incident commander. Tinatapos lang po yung reassessment doon po sa TOGS 5. Sige. Kailangan po yung expertise po doon ng DOSTP box. Then nagtawag na din po kay Dr. Daep to provide technical assistance doon po sa reassessment na ginagawa po ng team natin. Ayun. So after 30 minutes, madideterminaran kung stay put o baba mo na yung team and balik na naman sa aga? Mamaya po yan, mag-announce na lang po si Mayor Caloy po. Sige po, tabi. Apo. O sige, tabi, Doc Mel, sir. From time to time, mag-apon tabi kami sa imo and thanks for taking our call, tabi. Apo. May PIO man po kami. Kung busy po ako, may designated PIO po kami. Yeah, oo. Kindly, pakipasa na lang in kaso mag-apon kaming busy ka, pakipasa na lang po, tabi. Ano po, Doc Mel? Sige. Thank you so much. Thank you. Magatugang si Doc Mel Nebrez, ang chief po kan MDRRMO Kamalig sa tuya pong nakahurong niya na pagkahapon.
Oras Pilipinas, 5 minutos na po makaliis alas 2 sa continuing coverage po kan DCGB AM. Digdi sa paghahanap po kan iyan na nawawarang eroplano asin mga pasaheros. Cessna plane RPC 2080 saro pong chartered plane lunad an apat o kaya apat na personas, duwang foreigner Australian nationals na sabi iyan po consultants kan Bachmann EDC and kasabay ang airline and pilot kan eroplano. Taod-taod tibad makahurong taman si Alcalde Caloy Baldo ang incident commander yaon sa TOG 5 para sa assessment po kan rescue operations kung anong magiging plano batak giraray tabi ha. Ang pinaghanap talangon niyan tabi is kung igwa na lamang ning proof of life. Sana po igwa lamang tabi ano. Si Joshua na sa linya. Joshua, location, good afternoon, go ahead. Yes, maray na hapon tabi, Sir Pio, maray na hapon man sa mga parantabay. Location ta, ano yun mangre kita digdi sa command post sa Bitiscan Mayon Volcano, digdi sa barangay Anuling, Kamalig, Albay. Ta, pinagala tabi digdi Sir Pio, so confirmation o assessment na. Ta, nasa meeting na pala si Mayor Caloy duman sa TOG 5. Ta, bago ba tabi Sir Pio, igwa na nagparalibot-libot na helicopter duman sa may diktatorong area kung saan pitutubudan na buminagsak su Cessna plane. So kasubago tabi Sir Pio baga nagparalibot sa helicopter ngunyan ang pinagalat so resulta kan assessment kan na helicopter nito tabi Sir Pio and makumpirmar kung igwa baga tabi kay pigir report ka subago na mga nahihilingan na mga wreckage na parts kan na eroplano. So, for confirmation tabi, Sir Pio, kung iyon na talaga ito, and yaon talaga naman mismo sa lugar na nahiling kan helicopter, so mga parts kan na eroplanong aligadong buminagsak. So, with regards to Sir Pio, duman sa apat na sakay, dahil pakita nila mga major development kung na igwa na sign lamang na posibleng mahiling itong apat na sakay kaining Cessna plane. At bago tayo Sir Pio, pinag-iistoryata na saro sa mga nag-operate kan na drone halos sa Albay Yacht Club, nakahiling ki Gara Scarecrow sa masukal na part din sa taas kan na Mayon. And siguro sa'yo, gari pala isipan tayo Sir Pio kung paano nagkaigwa duman ki Gara Scarecrow na wala man duman kinakapalibot na tanuman and susug sa mga kaiban niya mga residentes dahil man duman Sir Pio ki naglalati o nagtatanom. So kumbaga naisip niya na paano nagkaigwa duman ki Scarecrow. So posible ito sugari naging teorya tabi Sir Pio na posibleng may maabotan pa talagang buhay. Pero susug naman sa nakotang detalles puro kasubago pa sana sa nagbaba naman na personnel. Bako man itong color kang Scarecrow na color pula tapos gari may kalo na puti. Pigkumpirmar kan EDC na bako may ito susulog kan apat na personahes na nakasakay duman sa buminagsak na Cessna plane. So ngunyan tabi Sir Pio, palaisipan man giraray ta sigunya sa mga dangog ta. Although sa ibang parts kaining paanan kang bulkan mayon, igwa man talaga ki mga Scarecrow lalo na sa may mga tanuman. Pero duman na sa medyo tok-tok na parte, paano nagkaigwa ki Scarecrow? Kumbaga gari sigun sa inda unusual man na magkaigwa naman kay Scarecrow, gari or Scarecrow. Kung kaya dahil man sinanawaran tabi Sir Pio kipaglaom pa na kung makahanap na kan rescuers sa eksaktong lokasyon ay may maabot ng taman lamang tabi Sir Pio yung buhay duman sa apat na lunag sa Cessna plane. Itong su Scarecrow na-visualize man agad, na-mustrang marhay duman sa image na na-capture kang drone na talagang Scarecrow. Tang Scarecrow baga garo ang tawo na pinatindog, binaduan man may kalo or what tabi over? Roger, to that tabi Sir Pio, susug duman sa kwatang detalles ka nakaulit ang bit na minuto so drone operator. Runa niya nga nila talaga tunay ng tawo. Pero kan natig closer look, kunyan pala ni gari Scarecrow, taday man naghihiro. And kataning katong gari Scarecrow Sir Pio, nakapatumbang bambo na may nakasabit na telang puti baga tabi Sir Pio na tela. Nag-isip ngayon tela. Yan. Kung kaya ito sunagin teorya niya, pero pig-confirman niya na bako man pala ito susulog talaga ka na naglunad na pasahero duman sa Cessna plane. Itong nahihiling nagaro imahe ning Scarecrow kan drone harani duman sa pinagasabing coordinates kung saan
na pigtuturukan mga farmers so nahiling din ng nadangog na gari nagsabog na eroplano tabi over. Di kaya tabi makakumpirmar Sir Pio kung medyo tumbok talaga duman sa nainot ng coordinates. Di kaya kitang kapot na eksaktong coordinate o lokasyon kaya itong pigtutumbok ko niya ka mga rescuers. Sa pagultanan lang ini kaya ka mga rescuers wala dito sa command post. Dahil ini pwede disclose sa ibang mga yaw ni tabi Sir Pio. Pero gari harami man duman pa ini kaya tabi Sir Pio na piga di duman kan mga rescuers. Pinagbasyan nila duman sa pig-triangulate ng Sir Pio na lokasyon kan cellphone. Yes, oho. Medyo kararatig lang ka ito duman. Harani. Kumbaga napapagtay tabi Sir Pio and nakaka-create ki theory sa mga grounded di sa command area. Pero hanggat na ining kumpirmasyon na dyan sa taas, dahil man sila makakonclude pang maray. Kung kaya ngunyan, ang pinagalat talaga tabi Sir Pio, so kunyan, so hali duman sa naglibot na helicopter. Tatawad baga tabi da Sir Pio, after pirang minutes, palawas na kay impormasyon naman si Mayor Caloy. Nagali mo nang gadigdi si Mayor Caloy, ang natara din yung nagmamaniyar, so endara mo kan ginubakan. Iyo, ta pasiring digdi sa command post sa Tug 5 si Mayor Caloy bilang incident commander kan Kamalig. Roger kinatabi Sir Pio. Buda pala isipan kaya ngunyan igwada ki post si Kong Joey tabi Sir Pio kung ma-check ta dyan sa dyan sa Toya. Digi kaya sa mga Sir Pio maluyawan talaga ang signal dahil makabukas ki internet ki data. Pero nakakornek ko kaya tabi Sir Pio baka may connection man si Kong Joey duman sa naglayad na helicopter kasubago. Baka may lokasyon na. Kung kaya iyo man ang tigalat ngunyan digdi na bareta digdi sa command post. So halin isa naglibot na helicopter. Roger to that. Sige. Okay, so yan muna tabi Sir Pio ang mga initial dagdag na sitwasyon sa pagsubaybay ta kaining paghanap search and rescue operations kan nawawarang Cessna plane. Live digdi sa command post sa Bitiscan na Bulkan, Barangay Anuling, Tamalig, Albay. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much tabi kumpad tabi Joshua padignal paano mo daw ini magibuhan ning medyos na ini sa tuyang video hali mismo diyan sa area kan search operation hali sa chopper kan Ayala Corporation video ini ni Perry Sakulsan may pahiling man yato diyan sa tuyang DCGB News Online may video kay kita latest video ini mga several minutes ago na pighiling iyan na kataludtod kan bulkan na yun iyan na search area na yan tabi nagkapirang segundos lang ini inda ko tabi kung maipasa ko dyan sa imo tabi kumpadre iyan na area na northeast portion kan Anuling ay Kirangay kan Kamalig o yan tabi na hihiling ta digde medyo maruliwanag ning diit kaya lang dai maning na hihiling pang parang proof of life o ano man na bagay na debris o wreckage kang eroplanong nawawara. Ang solamenting nahiling digdi is yung mga gali kan bulkan mayon taharani na yan sa bunga nga kan bulkan mayon. In fact si kumpadreng Jimmy Nasalita na naka-embed sa rescue team igwa man ang gadtabi nin mga puti-puti na na kurumpul-kumpul na visible na puti na nakawagas pero bako masyadong hararayo ang distansya. Tibaan iyo na tabi ito ang wreckage kan iyan na Cessna plane na yan tabi tanog lang ang kailang digdi tanog lang mako kanindo tanog yan kang chopper kang Ayala Corporation yan kumpadreng okay ang direction kan chopper is pasiring dyan sa 3rd district eto na po yan pigaagihan sa mga gali yan eto padagusan ng audio kitang-kita daw.
yun tabi ano. May portion duman na pigasabi na kitang-kita. Yun na tabi ito. So pigasabi ko sa inyo, nahiling talaga itong mga records na ito tabi ano. Sige, sandali muna si Jimmy, embedded dyan. He is more or less 3,000 feet above sea level. Embedded siya dyan sa duwang team na nagsaro na ngunyan na nagsasaruso paitaas o kaya nagkakanap paitaas sa mahiwaso na land area na yan na coverage kang rescue operations. Kumpadreng Jimmy, location and what's happening? Hello pare. Pirang minuto na kaming lakaw pataas sa mga oras na ni. Ugaring utos so guide me sa inutan. So nag-determine kan langkaw kan elevation me. Ngunyan. Asub na wala pa ki indication lamang pade na igwa kaming natanaw na ngayaling bawa kolor. Pero yan na pinag-play mo. Gari yan ang titrace me. So Yes. nahihiling kan sa chopper. Yes, oo. Taan coordinates northeast and dalagan me. Roger. Aram nindayang kung paano an matutumbok. Yan pinagsabing visible na visualize ka sa bago sa taas sa aerial na pag mamostra tabi pa de. Roger, kumpadreng Jimmy, medyo kurumpul-kumpul ito na maputi talaga. Very distinctive na kulor. Takadaklan duman sa nahiling sa chopper. So itong bagayang buda dark brown na mga gali buda itong so mga nagburulos diyan sa harani sa bunga nga kan bulkan mayon harani sa location indo. Correct. Now after several seconds kan nag-iikot na so chopper direction pa kamalig iyon na ito nadadawog tabaga sa audio sa laog kitang-kita sir. Yun mga kwan mahiling mo talaga na very distinctive na puti na nagwawaragas pero bako masyadong hararayo ang distansya. Iyo. So ngunyan yun na ini nasa kwan ako pang saro duwa tulo pang walo ako. Ali duman sa pinaka-guide. Udi dai kay naka yung ani supig sasabi ko dai kami nakakabanting masyado. Naglilimpya ngo na kanagihan. Yes, Sa likodan ko si Kapitan Eugenio Sigubyakan barangay Anuling. Wala naman iningara na barangay ni tabi pare. Wala man luwas na ini sa barangay Anuling kuan na ini considered ano nang kuan ini ka protected area. Luwas na ini sa barangay Kirangay ay Anuling. Bulkan na inang tagsadiri ka ni. Sakop na ini kan na bulkan tabi pare. Mga pirang Pading Jimmy Pading Jimmy ayaw na kami sa itaas kan bulkan. Yan. Pading Jimmy, pipahiling bilang sa audio kaya sa video. Yo. So kun ha. Yan. Dagdag Pading Jimmy. Sige. Yan na. Kaso bago duwang beses na glayog yan na chopper. Yaong kami digdi sa hibabang parte. Igwa kong mga kasarabay ng mga taga-kaaptig di. Kaya so instruction ali dyan assessment kan chopper na yan. Nakakantos yan digdi. Dayaw digdi. May mga taga-kaaptig ng kasarabay. Yeah. Nagasururok-surok kami ngunyan. Dili pa de. Mga bigawnan, mga matarumonan dugi. Tapos malimatukon tapi pa de. Mga grabeng limatok. Dahil adik sa lugar na sa mo yung nagkakadurugi na. Sige. Okay. So yan. nadadangog mo pa de. Mga sinyalis yan. Dapat nagtataragukan tanganing naaraman kung saan ang direction kan pagiriba sa taas tapos nasa baba. Yan ang tabi pa de. Kasabayan grupo kan rescue and retrieval operation pinagigibong niyan. Jimmy na salita DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jim sa mga dagdag na situation embedded po siya diyan sa rescue team nasa more or less 3,000 feet above sea level an sa indang location ngunyan tabi yan tapi gihiling ta so close up yan saro pang agi digdi sa satuyang phone oops ta ipopost niya to kun makang kuta na padig na ma-post sa bagay yan yan You know, pang post natin. Yan, padiho ko.
yan o, 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam, 10, 10 ining object na kulor puti na naka-spread sa sarong area na bako ini kwan, kumbaga bako ini abo tabi padingnal kundi talagang puting-puti, and ito bagang sukulor kang Cessna plane is puti. Sa portion ano post niya to, kung makuno pa di duman sa tuyang online yan, pwedeng ma-post iyan, hali yan kay Perry Salcusan kan Ayala Corporation chopper yan. Okay, yan so yan po tabi, and ining pinag-play niya to, iyan ang pinagbabasehan mo niya na coordinates kaya na rescue team na yaon yan si kumpadring Jimmy embedded tabi. Sana po igwa kita ning makuha pa dyan na proof of life sa sitwasyon na yan tabi ano. Sige, apudang ko daw si Mayor Kaloy Baldo kung ano ang saidang assessment kaiyan tabi, and kung magpapadiretso ang operations ko niyan, considering the fact na halangkaw ng maray ang team kan yan na nagre-rescue, and siyempre sa pagpabalik pakaan hali dyan sa tulutod kan bulkan ngayon pababa, kukonsidera man gayud an na seguridad man kayo na mga rescuers niya to. Yan, nagre-ring po baka busy nag-assess sa tuyang incident commander. Si Mayor Kaloy tabi nasa linya. Mayor Kaloy Mayor Kaloy marahay na hapon tabi. Opo. Sir, thanks for taking our call. We're live po sa continuing coverage mi tabi. Sir, bilang incident commander po, ano ang latest niya to dyan na situation and sa tuyang plano pa tabi? Go ahead po. Nangalat po kita, magkagawa po kita po ini meeting with different agencies to decide ano po ang dapat gibuhat. Siguro taod-taod mapaluwas po kami after the meeting. Iyo po, kwan bagaman nanggad, medyo halangkaw na location kan rescuers, and kung mahapon na kung anong sistema tabi kay to Mayor. Ay pa. Nagkuka lang kami, may pingalatalat pang ibang meeting para sararuan lang po ang desisyon. Mayor tabi, may mga videos na naipapaabot man sa Samuya na nahihiling man agad gari mga wreckage ito kang plane. Nakaabot man tabi ito sa Indo tabi, Mayor Kaloy? Hindi na muna po ako ma-comment. After the meeting na lang po kami ma-comment. Ayun, opo. Kasi importante po, so decision po kang iba-ibang agency. Iyan, opo. So, Mayor tabi, igwa na lamang tabi ning proof of life lamang na naipapaabot sa Indo, over? Taon-taon po. Ayun. Sige. Po kami. May meeting po kami. Sige po. Sige, salamat tabi. At lang po kayo malawas ki announcement. Opo, sige, salamat tabing maray, Mayor Kaloy. Salamat po. Okay po, Sir Pio. Opo, sige, salamat. Okay, si Mayor Kaloy Baldo, ang incident commander po kan rescue operations overall dyan sa Kamalig. So ma-meeting sinda ma-reassess sinda kan sitwasyon, and taod-taod maaraman ta kung ano ang magiging impormasyon naman tabi dyan ha. Alas 2:40 okay, alas 2:24 nin pagkahapon sa continuing coverage po kan DCGB. Ako po si Pio Fernandez, kasabay si Padingnal Baldo sa control technical. Nasa linya man ko na si Joshua. Joshua, what's happening? Maray na hapon graray tabi Sir Pio, maray na hapon graray sa mga paraan tabay. Dakon na ang nagkakalat ng mga video footages and pictures na nagpapailing tabi Sir Pio kan lokasyon buda itsura kay itong Cessna plane na alagadong buminagsak. And nakaulit tabi Sir Pio, may post ba kay si Congressman Joey Salceda na lokasyon kay itong Cessna plane tabi Sir Pio, and susug naman sa nahilintang lokasyon, medyo taas na talagang parte kan na mayon volcano. So susugay naman sa nahilinta kuan ito gari day na ki mga green areas kada tabi Sir Pio. Muro na sa napalibot ki ito. Sir, maray na hapon tabi Sir, so post ni kung Joey pictures video confirm na Sir. Di kami Sir mag-video mo. Sige. Ito Sir Pio, tiga po so taga EDC ito, and pinagalakyan ko niya na nakabalik si Mayor Kaloy for further instruction and confirmations sabi Sir Pio kan lokasyon talaga ito. Dakon na kita na kinahiling tabi Sir Pio na mga litrato and video
na pigutubo na yun na talaga ito sa Cessna plane na buminagsak. Mhm. And ang lokasyon kay ni kwan sugari nasa arni mo talaga sir sa tuktukan Iyo. na Mhm. bukid and Mhm. ngunyan nasa pagpenetrate na sa mga rescuers pasisirin naman sa location. Siguro napadala naman sindakan na eksaktong coordinates kay itong lugar. Sige, sige. So ngunyan tabi sir yun nakapadagos kita nakatabay abangan tatulot si Mayor Caloy. Pagkatapos kan meeting digito tulos madiretso sa command post tamataw kan mga direktiba. Mantang sa iba tabi sir yung mga rescuers na nagturukad naman po kaswapon so iba ay sa bagong aga iba na kay mga nagrulugsot nagbaraba nagparengalo pero iba man kay mga personnel na nagsarlida na matabang ginari duman sa paanan kan bulkan ba yun. Roger to that, sige. Okay, so yan muna tabi Sir Pio ang mga initial tang impormasyon mantang nagalat-halat kita kan mga further instructions pa and confirmations ali kay Mayor Caloy Baldo. Live digdi Anuling Kamalig Albay Joshua Bino DCGB. Salamat man Joshua sa dagdag na informasyon. Ang location ni Joshua diyan sa Advanced Command Post kan rescue operation sa Barangay Anuling kan Kamalig Albay. Si Kumpadring Jimmy nag-check-in giraray ipasok natin si Pading Jimmy, embedded po siya diyan sa rescue team na they are more or less 3,000 feet above sea level diyan sa taludtod kan Bulkan Mayon, nagkakapirang kilometro bago ang bunga nga kan Bulkan Mayon. Pading Jimmy, what's happening? Yes, salamat abi pade. Inabot mi na so pinagasabi ka so bagong bigawnan. Bigawnan gustong sabihin ng mga kuan ini, gari mga bigaw na may mga tarong ibang klaseng kuan native ini. Inabot pa. Pero as of now, negative pa. Pero itong pinagsasabi ni Joshua na arani na kami duman sa pinagdi-describe ni Joshua nga to Yes. kay naki mga awot Oho. and Verde. Natatanaw mi natabi pa day. Roger, duman Arani na sa kami. sa video Kumpadring Jimmy, talagang mahiling mo yung distinctive white color na naka-spread na mga puti. Tadain na talaga duman yung greenery. Itom na ito, Oo. itong so general background, yung mga puti yan na seemingly debris na data pa makonfirmar kundi yun naman nagadan so debris kan eroplo o bako maging si Mayor Baldo day pa man nagko-confirmar tabi. So haramin na kamo duman Kumpadring Jimmy sa lugar na itong itom yan itom na kawaagan. Arani na kami tabi pa day. Yun. Masabing harani pero pagdigdi ka arayo pa Distansya duhon pa yan. siya doon pa And- pero natatanawon mi na Mhm. gusto kong sabihin suli na mi aros pagtukaw mo mga pirang minuto na 30 minutos na alawig na ning linakaw mi pataas. Hala uwig na Kumpadring Jimmy. Ito nga ning so elevasyon kang helicopter nahiling ko so harani na sa bunga nga kan Bulkan Mayon. Iyan Oo. baga Yun na. nahiling kan sa tumaparantabay nagari may sipak. Iyan so level Iyo na nang gadan Yan. target mingon yan tabi pa de. Itong may sipak na ito. yan, ilang Yan. target mingon yan. Yan. Okay, sige. So abangan taon-taon. Oo. Matigbas ka. Hindi matigbas. Palibas sa may mga sundang digyan mga Kumusta ang kwan mo? Hilinga daw ang battery life mo dyan, Kumpadring Jimmy? okay pa man tabi pa de. Ang kuwan ko Sige. so sa video Mhm. ang pigaserba ko Sige, na pero sige. ini okay pa man. Yan. Na nagpasiguro naman kita. So Oo. ika ang kwan dyan, ika ang exclusive na embedded Oo. Ika ang exclusive Embedded ako nasa kita. ako nasa uy nakabarabad na susundan oh. Oh, saka. Oo. Paano Tagal na? na. Sir, si team leader mi si Sige Captain daw. Pabor. Mga pila estimate mga pira na ini sir na elevation ta lang tao. Lampas na 3,000? Lampas na Takasubago 28. Mhm. More or less 3,500 feet. More Ayan. or less 3,500 feet. Tara, kuan ini halang kao na. Kaya gustong sabihin tabi pa di. Harani na kami. Yes. And, Digdi sa- ang level na Pading Jimmy, iyunan ang level kang layog nin mga eroplano. Yun na. Oo. Nadudungawan mi yung mga nahiling mi dyan. So mga building baga dyan sa dara gagawin dyan. O kung kamaligligas piyo yan na. Tara na yun. Tono na sana. Roger, sige. Oo, halang kao na. Malipot na digdi. Okay. Mhm. Ang sitwasyon. Maringan iso panahon nakiko-operate. Mhm. Dahil na nagbabagsak ka. Anoran ngun.
sa mga oras na kaya So- medyo nagrikas-rikas yung dalagan mi. O so team Compared ka so sa team, bagong pagkaga. so team leader pa di anong kwan pwede tang makaroon kung anong plan of attack kung diretso o ma-stay put muna ta hapon na ba? Diretso. Diretso. Nako, Abante. Ang abante. instruction Aha. dahil taman pwedeng ma-disturb tabi pa dita. Mhm. Nagbabada siya. Nagbabada. Nagbabada siya ka ng mga agihan. Mhm. Oo. Okay. So at yan, pag nagpundo ini, maluwas ini kang kumpas niya. Mhm. Pagkatapos iba pang mga gadget-gadget, di pang sukol-sukol. Mhm. Takon maabot mo na sa exact location. Yan. And mga lagkalag kami. Yes. Oo. Doon na yaw naman ang gadigli. So far, pare, ay bagang taon-taon din mga development. Tarani na kami. Hindi sa puro-puro kan Bulkang Mayon. Hindi na salita. Sabayan is an search and rescue or retrieval group. Hindi na salita di si GB nyo. Salamat kumpadreng Jimmy. Exclusive po yan kan DCGB embedded mismo dyan sa rescue team na nasa harani na po sa site kung saan ito nahiling. So seemingly kumpul-kumpul na puti na pinagtutubudan na wreckage na po kang aeroplanong RPC 2080 Cessna. Iyan po na ilibasyon ni kumpadreng Jimmy, buda iyan na team Iyon na po iyan ang parte kan layog kan eroplano, ang langkaw kang layog kan eroplano. Digdi sa tuya sa palibot. Yan 3,500 feet more or less above sea level. Iyon na po yan ang level kan layog kan mga eroplano. And ang sa indang target kung nahiling po nindo digdi baga sa tatuya almost perfect cone baga padingnad igo dyan yung portion nagari na si ipak baga yan harani dumantabi level ka na si ipak na yan na parang natuki na portion harani sa ngabil sa ngudoy kan Bulkan Mayon yaon po dyan surekid sa baba na portion kaan so pinagasabing ayan na pinagtutubodan na wreckage na puting-puti tabi. Madidistinguish mo man ta itong so puti na saruso kan pababa halimbawa so abo kan Bulkan Mayon hali sa bunganga kon iyan pahalaba pero ito may mga square, may mga rectangle, may mga triangle tabi iyan po ang kangkaayan ang sitwasyon kasuhapon may mga nakadangog kan sistemang yan dyan kung paano saro digdi si Madam Rose nagrahid paistoryahon ta daw Madam Rose anong nadangog mo kasuhapon tabi pakiistorya tabi Kasuod bang aga mga pasado mga 3:30 lampas nagiga pa ako gamay na tangog akong at niya ako ang tunog na yan na garo niya ako eroplano na makusugon ang ragugdog na nagraragakrak. Gabagi siguro niya ako dakulon ang dampok. Siguro niya ako may turbulence. Iyo ang ko niya ko. An ko niya ko nga biglang makusugon nagaruso truck bagang naguguyod pataas na magabaton. Iyo ang tunog. Tapos maragugdubon siya. Kan mga pirang minutos nawara sa tunog bigla. Yan, sabi ko, sala ako, taday lamang ako nagtangad. Niya ako, di ko lamang ako nagluwas, nahilingon ko, tibad naaraman ko na nangyari na itong eroplano, mga kunya na, mga alauna na, bata may dudumanan man niya ako. Sabi ko, di lamang kunya ako, na kunya na, natawan man sindakigiyan, na utos sa eroplano niya nangyari. Opo. Madam Rose, saan ang eksaktong lugar mo kan madangog mo tabi ito? Dispes anong oras? Siguro mga nasa 6:40 araw ka yan. Then ang location mo? So, ang location ko, mismo sa Harong. Sa ina lugar? Sa Harong mismo. Pero tanong, yan talaga, pasirin dyan sa Maymayon. Oho. Sabi ko, nga tatayaon, tatiban niya ko, kung eroplano, nga tatayaon din nag-agi. Samantalang, kadalasan nag-agi, kung bako duman sa Baliw, digdi sa may Pasanto Domingo baga nag-agi. Madali, nga niya ko, tatigdi sa posisyon kan tanog na makusugon. Saan nga ni ang eksaktong barangay ni Dotabi, Madam Rose?
Mauni ako sa lugan kami. Yan sa lugan yan. Kay akin ihon man sa nabaga, sa lugan Kirangay. Mhm. O, yan an ko niyan. Ngunyan, nag-apod ako ta, inaapod ang sugabos, mga taga-kamblig, magsabay magpangaji, i-safe an mga gabos na mga mga rescue na sa pagpuon tundo sa matapos daing madiskwilo. Mhm. Timbang buhay an aram kong piksa sa katinda. Mhm. Nagsaselbar kasi sila kibuhay, pero man buhay maninda ang titaya ninda. Kaya tabangan tinda mag-aji. Bako lang taga-kamalik kung pwede bilog na nagdadangog, pwede tabi magpangajikit. Iyo po. Balikan ta Madam Rose na dangog mo, mga pirang segundos mo itong nadangog na gari nag-agro itong namimirsang truck na makusugon dyan sa kalangitan. Kainahaloy ping, siguro mga 1 minute lang. 1 minute. Mhm. O dainganing 1 minute, ano ko niya, ko tagarong madaliun lang suragugdog na pagkatapos bigla lang nawara. Yan. Pero makusugon talaga suragugdog niya na nagkakrak-krak sa tanog na garuso. Makulugon baga sa payo na pagdangugon so kan garuso may nagkakalukago na di mo maintindihan. Oh na Taon, kuan kaya lang nakahigda pati ako. Hindi ako iyan. Ano nangyayari ka iyan? Diba niya ako truck pero niya ako sa taas. Yan sa itaas. Oo. Sain po Sa so kuan? itaas. Sain po so hali kan tanog direksyon, hali Ligaspi o hali Kamalig? Sunatan mo ko baga side view so tango to so posisyon. Mhm. Hali dito sa parting uni nga sa Ilawod sa Tagaytay. Yan. Gilid, aruga yan ang dalagan. Yan. Kaya sa maaraman kong yung miti o kaya ngaya sa Palanog. Nga ko iyo, tama sunadangog ko, hali dyan. Sabi kan mga aki, paano man ngayon mama dyan ang eroplano, na ang eroplano duman maagi sa balyo. Dain niya ako nasala. Sabi ko, hali dyan na parte. Tapos niya ako, sudalagan niya, garon niya ako pa side view. Iyo. Sabi ko, oh. Mhm. Kaya marama kong digdi sa kirangay, dain niya ako nasala kanadangog ko. Iyo tabi Madam Rose, ta iyan na kuan. Iyan na eroplanong iyan, nag-take off mga more or less 6:30 nin aga, more or less ano. And nagkaigo ning last radio contact passing sida nag-agi man ang gad dyan sa may Good Found Cement Factory. And then an instruction kang control tower is mag-transmit giraray ning komunikasyon 20 minutes after na makaluwas na sa area of jurisdiction kang Bicol International Airport. That was the last contact. Kaya posibleng iyan na sa imong nadadangog coming from Tagaytay dyan baga so Good Found Cement Factory. Yan. Iyon nga ni ang nadangog ko. Sabi ko, ang natatahali pang dangog ko niya ko, hali digdi sa Tagaytay. Aside view ang tanog. Mhm. Sabi ko, diba may nagtutukad na magabato na dara, pero niya ako ngata ka na sa taas. Ibang-iba ang tanog, tapos nagraragakarak niya ang tanog. O sige tabi Madam Rose, Sige po. iputol ta kata si kumpadring Jimmy Sige po, nagsisignal sige po. hali Thank dyan you, sa may Jimmy. bunganga Ingat ka, kan Jimmy. bulkan mayon. Sige tabi. Yeah, Sige. bye-bye. Salamat Madam Rose na grahida. Kung sa tuyang pagtuturo tugodon pa de, iyo baga man agad ano, may tahi ang istorya. Tataod-taod i-kuan ko sa indo ang chronology of events ha. I-refresh tagiraray. Kumpadring Jimmy, what's happening na? Hello, pwede ma-request lang ako na pag nag-dial ako, signal ako dyan, makalasot-tolos, dipisilo ng komunikasyon digday, Mhm. sa mo yung kinamumugtakan, matapagalo ng paghanap kay location, kan signal, sabi pa rin. Oo, so sa mga oras na ni, kasunod lang so kaap, Mhm. may positive indicator na. Mhm. Tutukan mo na ako digdi pa rita. Sige. Garing na ito katurol ini. Kumpadre, duwang option ta, either duman sa technical ang dial or digdi sa sakuya, mag-advise ka lang, Dahil sa mga kumakadirect ta, Mhm. nahulog sa tubig so kung so cellphone, Mhm. nagkawararas.
Yan lang sa technical. Sige. Dahil mo nakapagpuknitan ta. Sige. Kanina kami. On sa taga-kaap. Bado garing day ko, may pasa. Gari may positive indicator na. Okay, sige. Ah. Dahil may naikapupunduan kumpadreng Jimmy, ano? Ang request ko, pag nag-dial ako, pag tulos na, baka ma-discharge ako. Sige. Aning taga-kaap, may direktang communication duman sa location na Mayor Calibaldo. Sige. Diretso na lang gaan kuan eh. Gari, sir, ano niya, may positive indicator na kita dyan? Ali po yan sa end. Ay, uwi na. Oo. Mustra. Ali yan sa OCD, sir. Sige. Ganyan po na. Sabi mo na kita kang formal na Opo, announcement. sa kuana, wala na init talaga ki vegetation tabi pa de. Mhm. So, pag describe mo, gari nagtutugma na digdi sa picture. Yan, oho. Arani na kami. Tanatanaw minayan. Kumpadreng Jimmy, ikaklarar ta sa mga nag-antabay, ang positive indicator is itong so tigdi-describe niya to sa video, iyon na iyan sunahihiling na nindo dyan. Ayun na, kuha ini kan chopper. Kuha kan chopper, ipinasa man dyan sa indo. Sabi mo dyan, iyon na ini. Yes, oo. Dan description na dahil mga nahihiling na green o berde, na mga tinanom, iyon na sa picture mo niyan. Yan, oo. Kumbaga sa pagsantigwar tabi pa di mostrado na. Mostrado na. Okay, oo. Nahiling na sa plato. Ang importante na sa nasamuya, maabot mo itong location kung saan ito digdi. Pero positibo na ang pagtubod na plain wreckage na yan. Dahil pagkukonfirmar, sagod na dahil niya to naabot ang lugar. Roger. Basta iyon na yan, dakulao na high probability na iyon na ang so plain wreckage kan RPC 2080. So, Okay. instruction, luwag-luwagan na ang mga agihan sa naabot ang lugar. Yung mga dinadasan natural, yun ang inaagihan na mga mariretrieve na mga tao. Okay, kumpadring Jimmy, pakilinaw diyan sa indong personnel, so kasabay mo diyan kung pirang kilometers o meters ang distansya nindo duman sa pinagsasabing plain wreckage na lang. Dai pa nakakarkulo? Dai po makarkulo tabi pa de. Dai pa makarkulo. Basta yung na image na yan, high probability na iyon ang so wreckage mananggad. Ali ni duman sa OCD. Okay, sige. Siguro mga pirang minuto basta dai mag-uran sana itugot na kan mahal na Diyos na makuha na ngunyan maliwanag kung magdiklom magdalom didipisilan naman kami. Yung nga ni ko pa Jimmy, because we are considering the time kaipuhan makaabot duman banagad kung kayang kaya ta naghahapon na eh. Oo. Digdi pati nadudo nga gari ka sa aeroplano bagat abi pa di nahihiling mo sa mga clouds ng puti. Kada nindo katapong-tapong na nindo. Lampas na. Iyo. So kurung-kurung mga clouds na puti. Lampas na dudungawan minangan. And you are the first reporter sa Bilog na Albay and sa Bicol na nakaabot sa araw ka na elevasyon sa bulkan Mayon. Yan, kumpadring Jimmy. Yon, nawala yung signal ni Pading Jimmy. Sige, sige, Pading. Pero kami mala indikasyon niya ni gani ining mga kuan inagagihan bigto pa sa pasan gusto sabihin wala tiginin indikasyon na may taong naglalaog. Okay. Pagkalon Jimmy na salita di si Jimmy. Sige, thank you so much kumpadring Jimmy. Hali dyan sa taludtod na kan bulkan Mayon, more or less 4,000 feet above sea level na po sinda ang grupo na embedded po, exclusive sa DCGB po yan, Jimmy na salita. Itong so pinag-describe niya to, first hadito pa di kasubago no, na pinag-describe niya to na mga wreckage ipinasa naman dyan sa rescue team yung image, halidig di sa opisina kan defense sa civil, halidig di sa operation center kunhain dyan si Alcalde Kaloy Baldo kang Kamalig bilang incident commander ground commander kumbaga. And yun na, high probability na yun na po yan so wreckage kan RPC 2080. Talagang mahiling mo kung sa kawali, kumpadring nalbaga, kawali, maitumunon na kawali, uring,
bugtakan mo ning pinturang puti na kwadrado, triangle, pahalaba, waragas, kung ano, iyuan, daining iba, yun lang yun tabi. Diyan sa may taludtod, bako na nga ning taludtod, harani na sa bunga nga kan bulkan ba yun. Kung nahilingin do, inagarusurusi pakbaga na yan, visible yan dyan sa may parteng Kamalige. Almost perfect cone baga paano yan sa manlaylay na anggulo, pero dyan sa may parteng Kamalig, mahiling na pag certain portion bago magabot ang bunga nga, may nasipak garing na tipo na letter C na arog ka yan, kakuan yan dyan, ka-level ka yan, itong pinagasabing plain wreckage na tabi, ano kan RPC 2080. So yan po tabi, ano, itong istorya ni Madam Rose da Grajeda, dyan sida sa may salugan, may connect hiling nito. Tapag take off kan eroplano dyan sa BIA, igwaning last radio contact, ano, passing by sinda dyan sa may Good Found Cement Factory. Ang altitude is mga more or less 2,600 feet ang altitude ninda. That was the last radio contact, ano, dyan sa may Good Found Cement Factory. And the instruction kang control tower kang BIA is mag-contact mga 20 minutes after na maghali sa jurisdiction man kan BIA. Yan. And after that, unresponsive na po tabi. And the rest, iyon na po yan, ano. Posibleng iyon na ito, sunadang og naramadam Rose na Grajeda, dyan sa may Kamalig, sa Lugan, nahali sa may Tagaytay. Remember kan pighapot ko si Madam Rose, daya ko nagtaram ning lugar, ano, Compadre Nald. Siya na mismo nagtaram na haling Tagaytay. Anang Tagaytay, yaon dyan ng Good Found Cement Factory. So yun na po tabi, ano. And pasiring man ang gadyan sa Kirangay, ano. Maski sinan, nagagalas pa ding nal, natangay tahali dyan, ang rota kan eroplano, bako sa, bako sa, flight path, kumbaga, yung flight path na sa indang nakatuudan, bako yan na, so inagihan mo yan kan eroplanong iyan baga mananggad. Yan, kaya nagalasin da, ano, anadagong ni Dagaro, so truck bagang nakulaon na, nagtutukar, grabe ang pamuwersa, ano, na nag-agro, nagchichiring pakaan. Ang direksyon coming from Tagaytay area, segundos lang, mga a minute lang, then nawara na. Iyon na po ang tabi, ano. So, mga istoryang nakukuha niya ito dyan. Sabi kan texter, dakulang tabang sa mga parasan tigwar, nasilag na, medyo blurred pa sa plato ang mga records kang missing plane. Maray na hapon tabi sa imo, 6890, 6890. Uy, ano man agad ang apelyido ni Dr. Mel, Negrete or Nebresta? So pinasa sa ko ni Dr. Cedric Daep, ano, apse mo, it's Nebres. Ano, pardon kung sa tuyang kuan apelyidong na i-attribuer. It's Nebres or Negrete tabi, ano. Sige. Sige daw tabi, sandali po muna. Apudan ko daw si Dr. Cedric na Daepman kung ano ang mga inputs niya amang kaini. So far, so nakaabot sa naman sa iya tabi kung ano ang dalaga na kan monitoring manida dyan sa apse mo. Kan sitwasyon na inano. Although si Sir Cedric, ang sa iya mga taon, so nakadeploy po dyan sa field. Sa huge na Escobar, ano, duman sa advance command post tabi. Si Sir Cedric nasa linya. Sir Cedric, maray na hapon. Nasa ano pa kami? Nasa critical decision making pa kami. Sige po. Okay, sige po. Okay, yan. Yun, tama. Dahil tabi magpuknat mga kabarangay, nasa critical decision making meeting nyan ang sa tuyang mga disaster officials. Ang opisina ni Dr. Cedric Daep, ang opisina kan Defensa Civil, si Mayor Caloy, ang sa tuyang mga miyembros kan Puersas Armadas kan Pilipinas, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police,
gabos na mga nagsarabay-sabay tabi nasa critical decision making. You know why? Primero, araw kaning sitwasyon. Igwa na ning sightings na ang posibilidad is halangkawo na iyon na po yan sa plain wreckage. And ang sightings, yaon yan harani na sa may bunganga kan bulkan ngayon. More or less 3,000 to 4,000 feet above sea level. Ngunyan, ang pikukonsiderar dyan is yung panahon, kumpadring Nald. Maghahapon na baga. Maghahapon na. And ikadua, so team na kinasasabayan ko niya ni kumpadring Jimmy na salita, embedded sa dyan, exclusive, medyo harani naman, tabi. The question is, ang pagdesisyon dyan na ipinagpaabot sa stuya, kasubago, mantang dahil pagkita on air is, kung ano ang gigibuhon ta, alanganin ang oras. Halangkaw ng maray iyan. Yan na 3,000 to 4,000 feet above sea level, layog dan kan eroplano. Rumdum nindo. So, pag di-describe ni kumpadring Jimmy, garo ngaya kami nasa eroplano, na alapaap nga ni, yan ang mga panganuron, labaw pa kami dyan. So, yun na po yan. Harani na duman sa pinagsusuputubo na wreckage complaint, tabi, and at the same time, nagsusulnop na ang aldaw. Papaano ang sistema tabi. Pero ang sabi duman ni Pading Jimmy, ang desisyon kang grupo duman so far diretso tayao na harani naman tabi sana yan. So ano magiging sistema? And iyo man nga iso pahayag ni Alkalde Kaloy Baldo kan kamalig na taod-taod mapaluwasin na ng instruksyon. And itong imahe na pinagdi-describe ko sa Indo na nahihiling sa chopper kan Ayala Corporation, ipinasa naman dyan sa rescue team na yaon dyan sa may bunganga na kan Bulkan Mayon kung saan nakasabay si kumpadring Jimmy. And nakulaw ng posibilidad po na iyo iyan sa wreckage mananggad because something very very unusual na yan nahiling tabaga yan Bulkan Mayon yan sa bunganga mahiling maitom ito puro puti na waragas pero ba kung masyadong hararayoon kurumpul-kumpul ng diit. So yun na po yan tabi. So imahe na ipadara na duman. And ang pinaghahanap ta pangunyan maski si Mayor Kaloy dahil pa man nakapag-confirmar kung igwa pa nin proof of life tabi. Sana po igwa pa lamang ni proof of life. Pero kasuhapon nagbutwa sa impormasyon na sa cellphone kang piloto and yung airline mechanic nagri-ring pa tabi. Ngunyan dahil nakita ng informasyon kung nagri-ring pa ito or daina tabi nagri-ring pig-aapudan ito kaya lang several calls ang pinag-initiate nagri-ring daing nagsisimbag padingnal. Proof of life na pinagasabi daing nagsisimbag ang buhay sa cellphone. Inda ko nga ningon yan kung sa cellphone kung nalobat na tabi ha. So yan po tabi ana sitwasyon mo yan kan rescue dalagan kan rescue operations na pinagibo dyan sa missing Cessna plane na naglayog po kasuhapon hali dyan sa Bicol International Airport. And the last radio contact yaon sina sa may area kan Kamalig passing through Good Found Cement Factory, altitude 2,600 feet more or less. Igwa ning kaya apat na pasaheros, pilot, airline mechanic, duwang Australian nationals na consultants po kan ining Bachmann EDC. And ang instruction kan BIA contact 20 minutes after na makahali sa jurisdiction kan BIA. Not responding na. And the rest, yun na po yan ang sitwasyon mo yan. Dahil pa po kita na nakukuha na impormasyon na iga pa po ni proof of life. Itong sa mga cellphone ka nag-ring na triangulate man po yan. Na triangulate. And igwaning device kaya na pag-compute ining mga nasa telecommunications company triangulate yan sistema ayan na napipinpoint kung saan so pinakaharaning disk o transmitter na nagbuga kan apod asin nagreceive kan apod triangulation na pinagapod kung saan so cell site na pinakaharani
Igas na ning computation ka yan. Bali tulong cell sites ang pinagkukangkaan, pinagkukonsider ta triangulation nga ni. So caller, so receiver kang cell site. Tapok naman duman sa receiver na cellphone. Yan, tulong points pala na I should say, tulong points ang pinagkukonsiderar. Siring man baga padignal sa VHF radio, ini mga walkie-talkies niya mo digdi, ini mga over bagang pigapon nindong over. Yan, pag pigja-jam kami, igawa man yan ang piglapod na triangulation. Ano tabi? Nadideterminaran po yan kana mga nasa telcos triangulation kung sisay so nagpildit kan sa samuyang frequency. Yun man po yan dyan. So, nakatabang man itong nakuha sa pag-triangulate kung sa inso location ka itong cellphone na ito tabi. Oy, sabi ni 34205, ay sus ko, ako ang naghihingal. Madangog ki Jimmy, grabing pagal na. Iyo po tabi, iyon ang buhay ka na mga nasa media. Iyan po, anytime, anywhere po. Sangaran po kan serbisyo para mas na may paabot sa indo ang tamang informasyon tabi ha. 6890, maray na hapon man tabi sa imo. Pag nagsignal si Pading Jimmy, kumpadreng Nald, matik ha. Aram mo, Pading Nald, daig ko na, ini nagkakawat lang sa isip ko ha. Pigbumustra ko ining sa istorya ni Madam Rose Nagraheda. Coming from Tagaytay baga, sa eroplano Kamalig, Tagaytay Kamalig. Gari suminalpok sa bulkan may ano Padingnal. Inda ko sa natabi, ayaw nating pangunahan, pero gari suminalpok pa din, ano? Pang! Inda ko kung paanong nangyari. Inda ko nga ni, kung so transponder kang eroplano, nagtao pa ning ping na tigapod. Kung nakonsiderar ito, na ma-trace kung igwa pa ning ping. Sabi tan nga ni kasuba ko bagay na transponder ikipahi yan sa mga eroplano na intended man ng God pag may emergencies in kaso buminagsak maging sa dagat maski sa kakurukantil kauri-irarumi na kan dagat mina-transmit po yan lusot ang kuangkaan signal very faint signal ping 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 yan napipick up ang kang satellite and nare-receive man ititapok sa mga receivers na kung saan dapat maitapok iyan. So ito, location, madideterminaran. Inda ko tabi ko nagamit so transponder kang eroplano kaya nag-function nag-function so transponder kan Cessna plane na yan na C2080 tabi ano. Yung transponder. And yung black box ano. Siyempre diyan sa black box bagay yung manan so nagre-record ka na komunikasyon kan piloto, buda mga control towers, inyong komunikasyon within the cockpit. So, irestoryahan ka na pilot, co-pilot, flight engineer, o flight mechanic. Yan, nare-record iyan dyan sa black box, ano. Maluwas iyan, tabi, inda ko lang kung digdi sa tuya, sa sato, Civil Aviation Authority of the Philippines. Ano, sa ibang nasyon, yung NTSB, National Transportation Safety Board yata yun. NTSB, yung nag-iimbestigar kan kausa kan mga pagbagsakan eroplanong yan. Tawag ka muning hint, ano, yung mga mahilig sa Discovery Channel, National Geographic, yung bagang air crash investigation, yan, maghiriling mukha yan. Magayunon, pag-adal, pag-hilingon. Manlain-lain na kausa kan pag-crash kan eroplano. Yaon dyan. Yan nagbuburotwa yan na mga transponder, yan na ping, yan na black box. Yan. Nadideterminaran iyan kan ang kausa kan pagbagsak kan eroplano dyan sa wreckage pa de. Yan na wreckage, yan na mga tornilyo, wire, iimbestigaran iyan kang NTSB duman sa Estados Unidos de America
nadideterminaran ang kausa kung nata buminagsak ang eroplano. Apera kay itong voice cockpit recorder, yung black box tadyan nare-record ang gabos na hururon kan eroplano, piloto kan eroplano, co-pilot, engineer, buda sa indang huron sa mga control tower. Gabos yan dyan nasususog, so yan sa black box, iba pa sa transponder. Sige, bueno, dyan lang po kamo taod-taod ma-station break muna kita. Dispress yung 3 o'clock player ba pa de? Yung 3 o'clock player kita, then padagos kita kan sa tuyang coverage, haranin na sa pading Jimmy, dyan sa pinagasabing area kan pinagtutubudan na wreckage kan RPC-2080 missing Cessna plane. We will be right back. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 3. You died, Jesus, where the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Bugbugan sa trabaho? Kakayanin mo! Daming tatapusin? Di ka mabibitin! Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos with proper diet and exercise, Brad! ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na.
na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababa ni edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero da man tulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahanan assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramunan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Kitang mga oragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. DZGB on assignment. Diretso kita ka sa tuyang special broadcast in relasyon sa pagsubaybay niya to kan paghahanap ka na missing Cessna plane including its 4 passengers RPC 2080. Igo kita ning nahiling na post ni Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig na pinagdidirihiran ang gabos na mga responders to report sa indang incident command posts. Inda ko sa natabi kung iyo na inisukwan so direktiba apudan taan tagapagtaram kan kaya si Doc Mel na Nebres Giraray tabi si so number ni Doc Tim ani Sir Tim Floreze so tagapagtaram kang MDRR mo Kamalig. Yun BCC. Kunanta si Doc Mel na Nebres
tama ba tanganing makwanta kung iyo man ang gadso direktiba ni Mayor Caloy na Baldo bilang incident commander yan iling ta kun iyon kukonfirma ron tabi ni Dr. Mel na Nebres ining Dr. Negrete. Hello Doc Mel, good afternoon. Si Pio Giraray Tabe, kandi si GB. Opo. Doc Mel, may nahiling akong post information. Pipabalik sa Incident Command Post yung gabos na responders ni Mayor Caloy Tabe. Apo. So, kasi may i-coordinate kami for yung magiging status po, mamaya po, magbibigay na lang kami update. Opo. So, including yung yaon na sa may harani na sa may wreckage kan Bulkan Tabe, akan plane Tabe, mababa ito daina? May order na po yung team leader namin. Kasi may development na po yung i-announce namin mamaya. Okay, sige. More or less, ano pong development yan na Doc Mel? Anong kanina? Mamaya po, yung sa post na lang po ni Mayor, nintay na lang po namin yung si Mayor kasi nandun pa po sa Togs 5. Dito pupunta yung sa EOC para po sa meeting namin. Okay, so itong duman nagsasakat, dahil pabalik ko ng una, pababa na? Bababa na po sila. Okay. Ma-report na po sila dito sa Emergency Operations Center dito sa 2nd floor. Iya. Oo. LGU pa. Okay. So, Doc Mel, pardon my ignorance, Mel Nebres o Dr. Mel Negrete po? Negrete. Sorry. For my wrong attribution. So, tig-text sa ko ni Dr. Cedric, Dr. Mel Nebres. Okay lang po yan. Dadagitan ko ni si Sir Cedric Sala, so apelyido kan tauhan niya. nasa Togs 5 si Dr. Daep kasi tinawagan ko kanina. Oo, yun nakahurun ko man nga ni, nasa critical decision making sinda. O sige, tabi. May critical decision po kasi doon. So, it's confirmed na pipa kumbaga cool off na muna yung operations, sir. Cool off na muna. Sige. Thank you so much, Doc Mel Negrete. Salamat. Sige. Thank you. God bless. Si Doc Mel Negrete po kan Kamalig MDRRMO. So it's a cool off, ha? Kuno na. Report report tabi sa Incident Command Post tayo ni mga instructions. May major development po kaya na iluluwas taod-taod ang incident commander, ground commander na si Mayor Caloy Baldo kan Kamalig. So baba sayang haramina ang grupo kan rescue team kung saan embedded po si Pading Jimmy Nasalita. And duman sa satuya pang mga nakukuang retrato images, yung fuselage yung belly, yung irarom kan eroplo, and yung bagang parang tulak and pakpak mustrang ng gad kumpadring Nald. Harani duman sa pinag-describe niya tong video na pinadaraman sa satuya, harani duman yaon sa kumpol na ito igwaning zoom na camera ginamit, pinag-zoomin, talagang mustrang eroplo kumpadring Nald. Yan, puti pati. And so file photo na ipinaabot man sa satuya kasuhapon kan Cessna plane RPC 2080, puti mananggad tabi yan. So yan po ang latest is ang desisyon kan gobyerno, cool off, kumbaga all responders back to Incident Command Post. Taigwanan ning major development gayud tabi. Kung ano yan i-anunsyo, magtataga-apod na sa nakita within the program, o kung dai po abuton sa satuya, masunod po, abangan manindo ang samuyang news director si Mar Dela haranina sa possible conclusive stage ining satuyang pagko-cover kan search na yan kang missing plane RPC 2080. So bilang recap kasuhapon tabi na aga, may mga nagka-receive kitang informasyon, i-share ko tabi isa indo sa samuyang mga off-the-air na communications between sa satuyang mga contacts dyan sa palibot. Sabi digdi, please survey your area for sightings of plane RPC 2080 AC type C340 departed BIA 6:30 AM
last contact at GCC. Yan, ito so Good Found Cement Factory plant ini. Passing 2,600 feet at around 6:48 a.m. and instructed to report 20 miles out of BIA. After several minutes of contact, plane was unresponsive. So yan po ang series of communications na samuya pong pinag-exchange na kasuhapon, pendyente papakan pagbuga kainitabi sa publiko. Ano? Yan. So, iyo po ang istorya dyan nagpuon tabi. Series of communications ba yan? And ibinugami na kang naistabilisar na po so istorya. So, itong so papasunod-sunod niya to, so chronology kasubago, yun na po yan. So, nangyari. And diretso ta na, ngunyan tabi, igwa na kan possible na yun naman ang gadaan. So, eroplano, suminalpok es posible dyan sa bulkan mayon o suminabog mid-air tapos dyan so wreckage binagsak or what. Day tapat po tabi isita day pa maning ipigpapaluwas na o day pa ning investigasyon na nag i-stabilisar what happened mananggad. Basta very clear is yung wreckage yaon na po tabi halangkaw ng posibilidad na iyon na yan. And sa proof of life dai po ni nagluluwas pangunyan na impormasyon. Ito pong pinagbasa kong text, that was yung exchanges niya mo tabi off air bago pa nagbutwa yan sa publiko. And kan maistabilisar na po so istorya, binugami na po yan. Tanganing klarado po pagluwas sa ere kasuhapon. Ano po? So tawan niya to dabi ning rundown at around 3:10 February 19, 2023. Ipinag-orden po ni Alcalde Caloy Baldo kan kamalig bilang incident commander kana search and rescue team na cool off muna ang operations gabos na responders, ground responders back to incident command post na may mga major instructions and developments na ipapaluwas tabi. Mantangan sa muya pong reporter si Pading Jimmy Nasalita, embedded po dyan sa duwang team na nagsaro na tabi. Dyan nasinda sa may bungang kan bulkan mayon, more or less 3,500 feet above sea level, na kung saan pinagkukonfirmar ka na mga yaon dyan na rescue personnels na kinabibilangan ni Jimmy, exclusive po ang DCGB, pinagkukonfirmar na halangkaon ang posibilidad na iyon naman ang gadan ang wreckage kan RPC-2080 Cessna plane. Ang grupo na kinamubugtakan ni Pading Jimmy nagakapera na sa ng kilometro yan hali duman sa pinagtutubo ng wreckage area. Day pa maistabilisar what happened. Day pang naipapuluwas po ang gobyerno too early as of this moment. Ang eroplanong iyang tabi, chartered plane na kung saan ang mga lunad, iyo po ang duwang Australian consultants kan Bachmann EDC o dyan baga sa may Linderos man kan bakon ma nito area kasabayan sa rong airline mechanic and sa pilot nag-take off at around 6:30 to 6:45 a.m. sa Bicol International Airport. And the last radio contact was more or less 6:45 a.m. kasuhapon, passing 2,600 feet sa area kan Good Found Cement Factory sa Tagaytay kan Kamalig, and was instructed to report radio contact 20 miles away from BIA. And iyon na po ito ang ultimong radio contact po, unresponsive na ang eroplano. After several hours, nagluwas na po ang Civil Aviation Authority of the Philippines, o kaya several minutes ning impormasyon na yun na po ito. So nabasa nindong text, nagpapaluwas na kan informasyon may relasyon sa siring na bagay.
May mga accounts kitang nakakadarangog, nakakahuron. Saro dyan si Madam Rose Nagrahida, ang sa indang residensya, dyan po sa may Salugan kan Kamalig. Nakikigsinda ta duman sa mga oras na pinagdescribe niya to, nakadangog mananggad sinda nin ragubnob na gari dakula ununun na truck na grabe ang pamwersa, nagtutukad na nadidipisilan biyong nagragakrak ang makina. Pero nagangalasin na tabako man truck, nasa itaas ang pagdangog ninda. Ang direction is coming from Tagaytay, Kamalig, which dyan po ang location kan Good Found Cement Factory. Coming from Tagaytay, Kamalig, almost a minute, so pag-agi kan nagraragubdub mo ito, meaning to say, hababa ang layog kan iroplota. Grabe, nadadamog din daning todo eh. Takon halangkaw, siyempre, medyo faint ang kuangkan, ang sound. Uminagi, almost a minute, pang! Nawara na sa nang bigla. Then, after several hours, ano tabi, may nagbutuang informasyon na so cellphone kan piloto, as in kan airline mechanic, nagre-ring, and several attempts na piga para apudan, dai po ni nagre-response, dai nagtitake kan call. And kan mag-dispatch po ang gobyerno, ang mga responders, Bureau of Fire Protection, Ligaw, Kamalig, gabos-gabos na tabi, Defensa Civil, APSEMO, MDRRMO Kamalig, Philippine Army, Philippine National Police, pati na po yung mga air assets, kasabay na so iba pang mga nagtatabang man na mga individual air assets, private air assets. Nagkaigwa po nin images, as in videos na nakuha na napipinpoint na nga ni iyan na lugar na kung saan nahihiling ang wreckage kan eroplano. Nagkaigwa po nin assessment ang grupo, ang mga responders sa pamamayuyan kan Defensa Civil, APSEMO, Mayor Caloy Baldo, Philippine National Police, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, PNP, as in iba pang mga responders. And ang latest is ang orden kan Incident Commander, Ground Commander ni Mayor Caloy Baldo kang Kamalig, report ang gabos na responders on the ground, report to Incident Command Post. And pinagkonfirmar iyan ni Dr. Mel Negrete, ang MDRRMO Kamalig, pinagpa-interpretar niya to su direktiba ni Mayor Caloy Baldo, ang taramo niya, cool off ang operations muna. Kung ano po yan na mga major pronouncements, sabi ni Dr. Mel Negrete, maaaraman tayong taod-taod within the program, or pag-abot man kan turno ni News Director Mardila, alas 4 ng hapon, da itabi magpuk na tano. Tasusubay-bayan iyan kan DCGB. Si kumpadre nadan sa kuyang kasabay-sabay. Ako po, si Pio Fernandez, my number 096175908888 sa Smart. And 0926015620 sa Globe. Diyan na po sa mga nakaantabay sa DCGB News Online, worldwide, netwide, sa samuyang social media page sa Facebook, as in sa YouTube. Maray na hapon po, hali digdi sa Pilipinas. Maray na hapon kay Sir Ricky Dineros kan Abenson. Oy, si Sir Leo Noiles, salamat tabi. Sir Leo Noiles, tabi? Sa imong pagpaabot ng informasyon, Sir Ricky Dineros kan Abenson's Marketing. May text tayo dito, sabi ni 6890, congratulations DCGB. You deserve the trust and confidence of the Bicolanos
and all the Filipino and people throughout the universe. You're the best ever since. Thanks for the great sacrifices. God bless you all. All for the greater glory of God po. All for the greater glory of God. Para po ini sa mahal na Diyos. For God, for humanity. And ito pa, Jimmy Nasalita, qualified to the next higher position. More sacrifices papabi. God will lead the way. God bless you all. Hindi, sa totoo lang, Jimmy, si Pading Jimmy, you deserve a vacation. Mga 4 na aldaw sa Boracay, Giraray, Pading Jimmy. And si Pading Jimmy, kung tama sa ko yung pagre-recall, he is the very first reporter na nagla-live, yaon dyan, nagkakapirang kilometro na sana, sa Bunganga kan Bulkan ba yun? Anong pag-agihan tabi ininda, bako itong sa usual na trail, na pinagsasakat, pinag-agihan kan mga nagsasakat sa Bulkan Mayon. Taigo ba ganin mga nagtitrek dyan tabi, pero igwa ng dating trail, madali na itong agihan. Taigo ng naistabilisar na trail, may mga pwedeng makaputan, may mga pwedeng matukmakan na gapo na masarig. Ining piga-agihan na Pading Jimmy, embedded siya sa rescue team na nagsaro na tabi dyan. 2 team ini nagsaro na. Panibagong trail, sinda ang nag-blaze kang trail, kaya mas difficile po. Bako ini so normal na pigagihan kan mga nagtatukan sa bulkan na yon. Because yung coordinates kan wreckage kan plane is bako duman sa lugar na safe na pinag-agihan kung matukan ka sa bulkan na yon. Kundi panibago pong rota. Yan, Pading Jimmy, mga pwedeng Boracay, Kagiraray o Cebu kung saan, o Manila, Pading Jimmy. Exclusive po yan sa DCGB, embedded po dyan sa rescue team na nasa taludtod kan Bulkan Mayon, sa may Bunganga kan Bulkan Mayon. Congratulations po kay Sir Jimmy, the first media man near crater of Mount Mayon. Yan ang DCGB tabi. Anytime, anywhere. Di yung may mga backdraft lang dyan. Tapos media na. Online na. Di yan po ganun ang DCGB. May backdraft lang dyan sa likod. Network kung ano. Tapos yun na, media na. Good PM tabi Sir Pio, kung ang taas po ng plane from BIA is 2,600 feet below sea level, hindi po below sea level, above sea level yan, then natapat sila sa pinakamataas and ang resulta talaga, babangga ang plane. Di nga ni ma-estabilisar kung suminalpok o nagkaigo ng mid-air explosion na dyan sana nagkwanso debris dyan na ipadpad o nung nagkaigwa ng kumbaga sa auto baka head-on collision. 2 bagay iyan, pwedeng mid-air explosion dyan pinadpad su wreckage or suminalpok talaga sa parting end kan harni sa crater kan Bulkan Mayon. And we're hoping tabi na magkaigwa ng proof of life tabi lamang. Si Joshua dyan sa Incident Command Post, sa Advance Command Post, maki-check-in daw kung ano ang nangyayari na dyan. May direktiba baga si Alcalde Caloy Baldo na sa mga responders pipababa na. And dyan sa itaas, sa taludtod kan Bulkan na yun, kumpadreng Jimmy, kung nakamonitor ka mo dyan, nakamonitor ka pa din Jimmy, maki-relay kan info kung igwa pa kita ng signal dyan sa cellphone tabi, kung ano ang desisyon kang grupo ta kasubago. So sabi kan team leader diretso rami na ang critical na oras baga sa pag rescue is 72 hours.
nakalapos na kitang 24 hours ano. Yan, sige, si Padring Jimmy. Kumpadring Jimmy, what's happening? Nakalusot ako. Wala na kapahingaloing pag itaas, gabos pa itaas kami pa sa mga oras na ang importante masusog ni. So mga bye-bye na. Yaon pa sa Makahoy kami. Pero may indication, haranin na kami ta. Pag medyo harababa na daan mga kahoy, abuton minaan mga dayami. Gustong sabihin, haranin na kami duman sa mga bye-bye. Yan, yun ang sumaitom na binagsakan kan na eroplo. Yun ang mga baybay na yun eh. Baybay, graba, boulder, batteries. Correct. Katabi pa dita. Ining litrato, ini sa chopper ka sa bago. An chopper, yaon duman na kasunad. Suwara na, vegetation, dahil nakibirde. Yan, dahil ng vegetation managad. And mustrang-mustra so eroplo. So tulakan eroplano baga buda pakpak. Mustra na. Yan. Okay, so ano Padring Jimmy, Padring Jimmy, anong desisyon ta may advice ground crew, ground responders back to incident command post. May informasyon na ipigpaluwa si Alcalde Kaloy Baldo. Anong sabi? Ngayon pa sa natin nagbukas pa ipabalik na kami? Igwanin post si Mayor Kaloy Baldo, and in fact kinahurong naman si Dr. na Negrete, yung MDRRMO Kamalig, pinagpa-interpretar nga to. Iyon ang instruction over. Yung team leader sa PBB, sir, may instruction po. Ika na. Hello? Hello, kumpadreng Jimmy. Ma-establish mo na kita ng maray na linya. Hello. Hello, good morning sir. Good afternoon sir. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB Tabe sir. Good afternoon. Hello sir. Yan, medyo maluya ang linya ta. Nako, Pading Jimmy. Hello? Hello? Maluya. Hindi natin nahuhugot ha. Hello? Hello, good afternoon. Hello, Padi. Medyo maluya ang signal ha. Hello, Padi. Yes, yan. Ayan, maray-ray. Ayan, dahil may yan, kami nabukas pa sa nakot na nag-reserve ako kan battery. Oo. Ano ang gustong sabihin? Papabalik ko na kami? Iyon ang sabi, nakahurong ko mismo, so Chief kang MDRRMO Kamalig, si Dr. Mel Negrete, pinagpa-interpretar niya to so post ni Mayor Kaloy Baldo na all responders back to incident command post. Sabi ko, sabi ko ano ini, call off. Ang sabi ni Dr. Negrete, opo, call off ang operations. Call off na sir. Yes. Yan, napuputol-putol ng signal. Hello, Bibi. Pade. Opo. Sa team Police Captain Pabor. Hello sir. Hello Captain. Hello. Nako, napuputol ang signal natin ha. Hello, yun. Mahirap na mahugot ang signal diyan sa may taludtod at sa may bunganga kan bulkan na yun. Ha? Yan, tabi. Hello, ayun, naputol na Pading Jimmy, naputol na. So yun po tabian ha, apparently, dahil pa isikan team, tamasakit naman agad ang signal, dyan sa kinamumugtakan mo yan na grupo na pigasabayan ni Pading Jimmy. Si Joshua na muna. Joshua, anong latest dyan sa advance command post tabi, dyan sa Kamalig? Yes, maray na po tabi, Sir Pio, maray na po sa mga paraan tabay. Nagsulod na sa ibang mga rescuers duman sa pinabot mga nakit ka na MDRR mo oriented to ng mga rescue. Okay, Joshua, aron kayo, the situation is suyao na mismo harani sa may wreckage kan aeroplano dai pa nakakaisikan instruksyon and medyo harani na what would be the decision na kayan kang MDRRMO? Pakihapot dyan, over. Hindi kaya tabi, Sir Pio, yan din nagmamaniar, MDRRMO kan ginubatan. Ngunyan, nagagad kita, Sir Pio, kipating ina informasyon. Yun, mga initial lang ako, tabi, sinda authorized tabi, Sir Pio, na magpalawas ki man na pahayag, dapat mag-centralist kaya tabi, Sir Pio, ang dapat na maputan, si Mayor Kaloy, and so MDRRMO Chief kan na Kamalig. Kasi si Mayor Kaloy, may ongoing na meeting na siguro duman kay Riva sa mga
higher officers na para sa decision making ng ano ni Tadi Sirpio. Pero sa ibang mga rescuers Tadi Sirpio, appeared naman sa mga grupo ni Kuya Jimmy na talaga nasa tuktok na. So iba kaya Sirpio, nagbaraba na digdi, 44 rescuers na nagbaraba. Yun. Ang natanap na lang karo dyan Tadi Sirpio siguro, sa grupo ni Kuya Jim Kasubago, plus so nagdagdag pa sa inda na nagsaro na sindang grupo. Yes, oho, tarani naman ito eh. So, pero kasubago baga, nadadangog dito dyan, so pahayag man baga ni Dr. Negrete na cool off yung operations or responders back to ICPs, Incident Command Posts, over. Roger, Tabi Sirpio, kung kaya yun na nga na yan, so ibang mga nagturukan Kasubago, nagbaraba na digdi. Yan, o kaya... Ang natatak na lang So, grupo ni Kuya Jimmy, kasi gusto na sa pinakapuro na talaga Tabi Sirpio. The rest, pabaraba na. So, iba nga ni, yung digdi ko, may 4 rescuers. The next question is, iguan in contact through VHF radio or cellphone or SSB ang command post na yan, duman sa grupo na kinamubugtakan, kinasasabay ni Pading Jimmy, over? Ang isip Tabi Sirpio na contact ninda is through cellphone, nag-aarap po dan, and may group chat sila Tabi Sirpio na centralize ang pagbaba and pagpataw ki informasyon. Ang question ko is very decisive na kung igwa na sindaning na-establish na contact na ipinaabot ang direktibang iyan ni Mayor Kaloy Baldo as Incident Commander na iuan so decision kung naipaabot na duman and na-acknowledge na kana team leader, over. Mabalo kita Tabi di Sirpio, di kita kaya kinadawag ng mga radyo baga na over na nagororo. Ang kontakan digdi through cellphone and group chat messenger. Madam, may nawala pa po kayo naman na grupo mga sa taas. May establish na kitang contact sa inda na issue na nindang pipa baraba na ni Mayor. Okay. Susog Sirpio di isa na kakaulay ta so nagmamanihar kay ni. Dahil pa ki instruction sa inda na sabihan sa mga rescuers duman na bumaraba. Ang nagbaraba Tabi Sirpio, so mga iba na yaon di sa Aurora Nipa and so mga ibang nagharatid kan pagkaon Kasubago. Kumbaga medyo na-advance so informasyon na nakuha duman ta nakadirekta baga kita kay kunyan ki MDRRMO Chief kan na Kamalig. So ang niya na pinagalat. So, ang pinagalat niya digit Sirpio sa command post, so instruction mismo ni Incident Commander ni Mayor Kaloy Baldo. Sige Tabi, karon ng tataod-taod baka kung tapos na yung meeting ninda duman tayo na ito supposed ninda and supposed baga ni Mayor Baldo pina-interpretar ta mismo kay Dr. Mel Negrete na yan, cool off yung operations and that includes maybe possibly maging ito suyaon na duman na haranihon na kuta na. Sige, standby mo na Tabi Joshua, ta si Jimmy naka-establish kita nin linya. Babalikan ta ka Joshua ha. Pading Jimmy diyan sa may bunga nga kang bulkan mayon, what's happening? Yes, go ahead Pade. Hello. Yes, go ahead Pade, go ahead. So orientation ka magbinipindi sa group chat. Murakan kay notisya digdi sa group chat sa team leader. Yun. Kan grupo na instruction. Ayun, okay. Sa bagay kumpadring Jimmy, Pading Jimmy, nagta-chapi-chapi Tabi ang signal, igwasin naman ang ganyan means of communication sa group chat ninda, so susubaybayan tana sana kung anong magiging decision man nila dyan, over. Correct. Sige. Nagko-coordinar man sinda, nakikiko-communicar man, yan sa grupo kan command center. Yes, oo. So that's the best possible way na sa tuyang maitatabang manduman dahil kita magraw sa operations, aaramon ta lang kung anong pinagigibon nindang aksyon manungod duman sa latest na direktiba man ni Mayor Baldo, over. Sige. May concern sa GC, wala man. Official na notice sa toya. Chapi. Sige. May coordination ko dito de. Come again. Ma-coordinate mo na yung yes. So that's the best possible way mag-coordinar kung ano man agad
ta siyempre igwa na po ning kwan igwa na ning direktiba si Mayor Kaloy ano. Pading Jimmy, bubuhian ta ka, ta biglang nagsignal si Joshua, babalikan ta ka diyan, pero pag may bagong development diyan, Major, ika ang priority. Joshua, diyan sa Advanced Command Post, go ahead, what's happening? Yung mangyari tabi Sir Pio, pinagalat ang formal instruction hali duman sa incident commander. Taang gibong niyan digita di Sir Pio kan command post with the personnel kan MBR mo kan ginubatan na so nawalat mo na digdi. Isa sinduso nagre-record kan nagaabot and nagre-record man kan nagbabaraba. Yan. Accounting tabi Sir Pio kan mga personnel na nagsakat duman sa bulod and dapat kompleto man ito tabi Sir Pio na makabalik digdi sa baba. Pero so talagang formal instruction tabi Sir Pio na halik mismo duman sa incident commander kay Mayor Kaloy susog sa nakuhatang informasyon dahil pasindang nakuhang instruction tabi Sir Pio na pabarabao na sa mga personnel duma mga rescuers na yaon duman sa taas lalo na itong grupo tabi ni Kuya Jim na talagang yung pigisabi na harami na duman sa pigisabing spot o area kahit itong tutubudan na buminagsak itong Cessna plane. Okay, sige. Thank you so much sa tabi Joshua. Sige, kopya. Padagos yung nagbabantay, si Mayor Kaloy, automatic man itong diretso digdi para makapagtaunin na direktiba. Ang pagtokit tabi Sir Pio ni Mayor Kaloy ng direktiba siguro is talagang in person na minadigdita. Pero sa factor tabi Sir Pio na naging barrier is yung signal tabi di Sir Pio talagang maloya, putol-putol talaga ang laog kan na signal maski nga mag-Facebook or Messenger talagang maloya ang dating tabi Sir Pio. Sige, kopya, sige. Okay. So yung tabi Sir Pio mga initial padagos itong nakaantabay sa mga maninigong instructions. Sige. Joshua Bino, PCGB. Thank you so much Joshua sa dagdag na istorya halig dyan sa luwas. We tried to get in touch Giraray, konta-konta si Mayor Kaloy mismo direkta tibaad matawang kita nin oras mai-clear ta ini so yaon duman mismo sa may lugar na rapading Jimmy matawan taman nin nagakandigong informasyon kung ano man agad and masabutan kan publiko tibaad lamang makahugot kita ning diit na minuto Giraray kay Mayor Kaloy na baldo kan kamalig yung incident commander kundi mapasibo kita kay Dr. Cedric pareho kaya sindang nasa meeting niyan si Mayor Kaloy and si Dr. Cedric Daep saro sinda diyan sa meeting na pinagkukondukta kasarabay sinda diyan. Okay, hintayin natin na maputol or kung i-pick up yung yan. Okay, sige, nasa meeting pa yan na grupo ni Mayor Kaloy na Baldo. And so with Dr. Cedric na Daep tabi. Okay, sige mamaya ha. Bigyan natin na oras. Huwag nating pipilitin. Dahil niya to pag hidalion ta dipisil po ang impormasyon na hinidali. Hilaw, igwayan mga missing points tabi. Natibaad masala lugod kita sa pagpaabot nin informasyon. So, henta-hentayin po natin. Halawig pan oras. Yaon man si News Director Mardila, masunod po alas 4. Dahil po lingawan man ha. So, ang situation niyan, rundown, idiretso niya to. Naghalat na lang kan magiging instruction man yung yaon na duman sa Advanced Rescue Team na harani na duman sa may wreckage kan eroplano. Mahalat na lang sinaning instruction man ang gad. And apparently nasa meeting pa. Bako nga apparently kundi talagang nasa meeting pa ngunyan diyan sa TOG 5. Sa tuya pong incident commander ground commander si Mayor Kaloy Baldo. Sino na una? Si Pading Jimmy? Halatod ta muna si Pading Jimmy. Halik dyan sa may bunga nga kan bulkan mayon. Pading Jimmy, what's happening? Compadre Jimmy, napuputol na ko. Mahirap na. Pasensya na po ka mo tabi. Talagang pahirapan na kan signal mo yan dyan sa location ni Compadre Jimmy. At malipot na yan dyan sa araw ka na elevation tabi. Almost 4,000 feet above sea level. Pading Jimmy, what's happening, Giraray? Yes, nasa 3,700, 600 or 700 feet. 3,600 or 700 feet and sa moyang location. Pinundo na muna para mientras sa standby kami digdi.
naputol. Kumparing Jimmy, naputol katabi. Pinundo na da para mientras yung kanilang pag-ascend, dyan sa may bunganga kan bulkan ba yun, Pading Jimmy, go. Nagahalat ki instruction, nakapag-goal na dyan sa baba sa incident command post. Si Police Captain Pabor. Yan. Pero the same, so sabi ni Joshua, ang pigahalat, official announcement ni Mayor Caloy-Baldo bilang incident commander. Yes, that's good. Yun ang pinagsabi tangani na ito talagang halatunta and aaramon ta lang, susubaybayan ta lang sa inda dyan ng mga sistema, prosedimento, kumpadring Jimmy. Ano po? Sige. Sabi ni team leader sa resistensya kan grupo kaya yan unquestioned so oras so pagbaba mi kung di man kami maaga wala pagkaon kami. Daing pagkaon, daing shelter na maray, daing tubig. Wala ta kuan ni sa tuktok na paabot na rani na kami sa kuan ng kabaybay. I-dokumento mo an Pading Jimmy, i-dokumento mo an in todo. Tabi, sige. So ayo. Yan, napuputol-putol ang signal. Pasensya na po kamo, talagang ganyan na. Pag-arog ka na mga dipisil na location kan sa tuya pong pag-iriba dyan, Pading Jimmy. Sige, babalikan ta ka Pading Jimmy anytime, signal ka, priority ka dyan. Joshua, yan sa incident command post, go ahead. Joshua, go ahead. Go ahead, Joshua. Yes, tabi Sirpio, maray na hapon giraray and sa mga paraan tabay. Nakakaulay ko din tabi Sirpio, susaro sa mga rescuers na nagsakat duman from grupo kan na kaap and susug sa sayo tabi Sirpio. Igwa nagradyo sa inda, nagdawag instruction na bumaba na. Yan. And napanggitan ko tabi Sirpio na igwa ba nga kay sarong grupo na yan duman sa taas, more or less 3,600 so feet na nasa above sinda kan na sea level. And siguro sinda baka nga sir, kami man sa nangyayso ni radyoan, sinda duman, taipa. Saan na theory tabi, sir, posible na so mga halik sa helicopter na ang mag-conduct in further na search and rescue operation. Pero initial pa lang tabi, sir, hanggat tayo pa sa confirmation na mismo sa incident commander, si Mayor Caloy. Siguro ongoing pa man, so meeting with the other officials. Sir, maray na po, kanina lang kamo po nakaabot, sir. Pero lampas ka mong kabangaan tabi, sir. Tapos naka-receive na kamo ki information na mababa na. So yun tabi, sir, from saro sa mga nagsakat duman po nakasubago. Nakalampas naman sila, sir, na kabanga sa paanan ka na Bulkan Mayon and naka-receive sila rin na info, nag-radyo sa inda na may kunya na magbaba na tabi, sir, sa command post. Pero Joshua, anong grupo yan? Bureau of Fire, PNP? Serpio, grupo ini kan mga taga-kaap. Halo kaya tabi. Yan. Okay, sige. So grupo kan kaap, sinda so kaap PNP, sinda so specific na rin na dyan na bumaba na Okay. So itong suduman sa grupo man na kinabibilangan ni kumpadreng Jimmy, stay put mo na sinda duman, tang hahalaton is the official instruction kan incident commander. And to cut you short muna tabi, Joshua, kasubago, mantang nagre-report ka mo sa series of text messages na pinagpapaabot din sa to, ansaro sa option talaga, iniililuwas na, ansaro sa option na pinagkukonsiderar is yung rescue na gagamiton ang chopper. Iyan. Iyan ang saro sa baka iyunganian. So, kasubago, hindi natin yan nilalabas pa. Pero saan sa option na pinagkukonsiderar dyan sa meeting, sa tuyang mga sources. Because considering yung elevation. Pero ang problema, taigwa na ning haraniman duman na ground responders haranina. So, maaraman tapig-assess iyan. Iyan ang pinagtuturo timbang kan incident commander budakan sa iyang mga pag-iriba dyan tabi na Mayor Caloy-Baldo.
Roger Tabi Sirpio. So sa digdikaya talaga ang napingalat nila, so official mismo na magaling na si Incident Commander kay Mayor Baldo. Pero po. since naka-receive na ki information na magbaba, ikaw na kinagkapirang nagbaraba ka ni Sirpio ng mga rescuers. Okay, sige, kopya. So yes, sabi ni Sirpio, mga nagtagtapang sitwasyon dito sa command post. Joshua Bino, DCG. Salamat Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. So yan po tabi kasi bago hindi lang natin pa inilalabas at tibaad sa bagay okay naman yan sabi kan sa tuyang mga kahurun dyan sa saro sa pinagkukonsiderar sa meeting niyan is tibaad i-call off ining ground rescue gamito na pinpoint na yung exact location kang wreckage gumamit na ning air assets para magpasiring dyan es posible kung abot pero pasubsub na baka sa aga saro yan sa mga pinagkonsiderar dyan posible sa hururon at kung pahirapan na yung ground rescue yun na nga niyan ang terrain dyan iba yung gagamito na yung air assets yan saro sa mga vital daw na pinagkukonsidera dyan sa hururon kaya maaraman tayan aday ka mo magpuknat kung ano ang magiging desisyon na po. Sige na tabi tama wind up na kita sa satuya man natur tanganing si Andy Mar matawan tani nagakanigong minuto na makapagpreparar. Rundown natin. Kasuhapon na mag-alas 6:30 po mas menos between 6:30 pa itaas nin aga nag-take off ang Cessna plane RPC-2080 may sakay na duwang Australiano mga consultants kan Bachmann EDC sarong piloto and sarong airline mechanic nag-take off sa Bicol International Airport nag-contact they are passing 2,600 feet above sea level dyan sa may area kan Palanog Good Found Cement Factory and ang last radio contact ninda iyon na po ito bago ang rundown idiretso tamo na ang mga pangyari pa dyan live sa may bunga kan Bulkan Mayon Pading Jimmy maray na hapon salamat Abi Pade waiting kami kan official instruction hali sa incident ka commander post post commander dyan sa baba sagod sa mga oras na hasagod na dahil ki official na kasubagi kaya na orientation dapat ano man instruction hali dyan sa baba pasiring digdi sa taas naka GC sinda dumanan instruction sige wala ki ibang instruction na kukuanan yes tama yan pero ini taod-taod kumpadring Jimmy es posible duman sa programa man pagturo ni News Director Magdila tibaad makakonektar kita kay Mayor Baldo mismo direkta matabangan ta na through on air direktang instruction kung mapapwede madangog diyan sa itaas sarong possible option lang yan pero dahil kita masapaw sa indang SOP yan correct, sige igwang mga briefing ini kasubanggi pa and abot ko na sana mga pirang kuan na sana yan sa kapitan niyon kasabay midigdi si kapitan niyo hinyo sigudya mga pirang distansya ta na sana diyan sa bye-bye nabawar ang 1,000 meters na sana? Dumaan abot kamay na. Yan. 1 kilometer. Okay. Ang nakahaloy sa mo, nagkukuhan kami, nagbabadas. Yes. Nagihan mi. Kung kuha nga, pasiguro na, pagbaba at yan, banggi na pati, madiklom na yun Kung iguanin ma-recover ng mga tao, pasil na sana, nalinigan na sudalan. Sige. Iyan, pag-interpreter digdi, baka so ibang team, talagang papababao na, digdi na establisher sa Northeast kan Bulkan Mayon. Roger, sige. Baka so pinababa, so duman sa ibang parte,
So sa Kirangay area na nag-ooperate, ano pa man magparaabante sinda kung digdi na trace kan helicopter. That's the most logical conclusion na pwede mananggad na ginamit. Pababao na sinda, ano pa man, waste of time and resources iyan and efforts, tay siguro po na nido, ang nakaka-pinpoint na kan recades. Okay, iyan sige. ang nakwan, dahil pa man mina-give up, ining team leader mi digdi, kumbaga abot kamay na. Yes. Ayaw na sa digdi. So team, ibang team, sabi ba ni Diyos, ayaw na nga ni nakababa na. Yes, Okay, nawala giraray si Pading Jim. Naputol ka giraray Pading Jim ano. Intermittent na po tabi kay ang signal dyan. So yun na po tabi anong latest ha. And ito, balikan ta sa rundown. Last radio contact is dyan sa may area kan Good Found Cement Factory passing 2,600 feet. And instruction kan BIA mag-contact 20 minutes after na magluwas sa area kan BIA. Unresponsive na. And the rest, iyon na po yan ang sitwasyon ngunyan. So, ang latest is igwa na po ni na post si Mayor Caloy na baldo o responders back to base, back to incident command post, and pinag-apudan taman si Dr. Mel Negrete kan MDR mo Kamalig, and sa iyang pinag-confirmar cool off ang operations. Ang sitwasyon na special is so grupo na Pading Jimmy, yung mga rescuers, ground rescuers, harani na duman sa may pinpointed na kids complaint kung ano ang magiging desisyon. Hahalaton talang tabi kung ano magiging desisyon ni data. Igwa yaning specific na prosedimiento, SOP, na pinagasabi kung ano ang instruction, duman sa naan masunod tabi, iyan na mga responders. Iyaon po kami dyan para magatod sa nakambareta kung ano ang nangyayari, ano tabi. Pero we will do our very best, tibaan taon-taon, kung mapaundrahan kita ni Mayor Caloy Baldo, maging duman sa programa na ni News Director Mardila, maipadangog ta duman sa mga responders kung ano ang desisyon managad kung pababaon sinda. Natataarog ka iyan. Aram po nindo tabi, saro sa mga pinagkukonsidera posible na tibaan kung ang gamito na mananggad, na pinpoint na padignal yung exact location, air asset na ang gamiton. Kumbaga, marapel na lang pababa sa chopper or what, sinda nakakaisika yan, minus yung ground operation, grabing problem, grabing sakripisyo kon sa ground, ano. Kaya lang, so grupo na Pading Jimmy, yan na haramihon naman duman sa recades. Ang kukonsidera ron pa dyan, what will be the condition, pag-abot dyan, dainin na, kumbaga, tent, daining sufficienteng, kumbaga, mabanggi na eh. So kung sumuna oras kan pababa, aabutan talaga dyan nin pagdiklom. Paminsan baga Padingnal, ang pagbaba mas delikado, lalo kung madiklom. Yan ang pinag-aarases ka yan tabi, ano? Partikularmente, yan na sitwasyon dyan sa grupo ni kumpadreng Jimmy Nasalita. Padingnal, pwede na. May mga hanap buhay. Sige. Sa pangarap po kang Men and Women kan PBN Broadcasting Network Incorporated, Pading Jimmy Nasalita, dyan mismo, embedded, exclusive. Harani na sa bunganga kan Bulkan Mayon, DCGD, Pading Jimmy Nasalita. Sa pangaraman po ni Dr. Mel Negrete, sa pangaran ni Alcalde Alcalde Caloy Baldo, Incident Commander, and Dr. Cedric Daep, Joshua Bino, Padingnal Baldo, VP Henry, News Director Mardela, sa pangarangkan sa tuyang mga listeners. Salamat po kan sa inyo pagantabay. We pray for the safety kan gabos-gabos. Sana po magkaigoding proof of life dyan sa mga pasahero kan nawawarang Cessna plane na yan. Salamat kan sa inyo pagantabay. Masunod tulos, News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez.